อกาสได้อยู่ท่ามกลางคนเก่งอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะเราจะมาเติมทับความเก่งให้กับพวกเราทุกคนนะคะด้วยเครื่องมือชิ้นใหม่ที่จะให้ทุกท่านสนุกขึ้นในการทำงานมากไปกว่านั้นก็คือวันนี้ที่เราอยู่ด้วยกันนะคะพิเศษมากๆเพราะเราจะได้เรียนรู้ตัว Product ใหม่กับคนที่เขาพัฒนาสินค้ามาให้เราได้ไปเจอกับลูกค้ากันค่ะซึ่งแน่นอนนะคะก่อนที่จะไปในรายละเอียดตรงนั้นนะคะก็ขออนุญาตย้ำอีกนิดนึงก็เชื่อว่าพี่ๆมาอยู่กับเราตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วคงมีโอกาสที่จะได้เห็นโปรโมชั่นกันไปแล้วนะคะช็อปกันให้เต็มที่นะคะและพิเศษมากไปกว่านั้นอีกนั่นก็คือว่าวันนี้ในทุกท่านที่อยู่กับเราที่นี่ค่ะจะมี5ท่านที่โชคดีนะคะได้รับรางวัลของเราเป็นเจล plus นะคะจากการจับรางวัลด้วยภายในงานของเราค่ะนั่นก็คือ Proplus Multi Nutrition Shake นะคะซึ่งเราจะเป็นการเปิดตัว Product ตัวนี้นะคะกับการ launching Product ใหม่ส่วนที่ว่าเราจะมีข้อมูลอะไรบ้างนั้นติดตามกันโดยตลอดค่ะสิ่งหนึ่งที่ก็อยากจะบอกก็คือว่าเราเองต้องบอกว่าเราผู้เป็นนักธุรกิจเราเป็นคนที่ออกไปเจอกับลูกค้าสิ่งที่สำคัญมากที่สุดสำหรับเราคือความมั่นใจถูกไหมคะพี่มั่นใจว่าเราขายอะไรอยู่มั่นใจว่าสิ่งที่เรากำลังขายนั้นมันดีจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นในวันนี้จากที่ท่านเคยมั่นใจอยู่แล้วนะคะในเทคโนโลยีที่อยู่ใน Product ของเรานะคะท่านจะมั่นใจมากกว่าเดิมเพราะท่านกำลังอยู่ใกล้ๆกับคนที่เขาคิดค้นค่ะของดีที่เราขายคนที่เขาคิดออกมาคนที่เขาทำให้เรามี Product ดีๆขายอยู่กับเราที่นี่แล้วก็คือ Mr.Joel Rockwood นะคะซึ่งอยู่ตรงนี้ปรบมือต้อนรับกันสักนิดนึงค่ะคนที่ทำให้เกิดสิ่งดีๆให้เราในวันนี้คือ GM ของเราปรบมือดังๆกับพี่หน่อยด้วยค่ะยังตื่นเต้นเลยอ่ะได้อยู่ข้างคนที่เขาคิดเทคโนโลยีแบบนี้นะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้ก็ขออนุญาตรับหน้าที่ในการช่วยทุกท่านนะคะย่อยเนื้อหาทั้งหมดมารวมให้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะเราจะมาคุยกันในสไลด์ต่างๆเกี่ยวกับ Product ตัวใหม่นะคะแล้วก็ตัว Product ที่เราขายอยู่ด้วยถ้าเกิดว่าท่านใดมีคำถามนะคะสามารถที่จะจดคำถามมาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะเดี๋ยวก็จะมีเข้าช่วงของ Q&A ด้วยแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเรามารู้จัก Product ของเราเข้าบรรยากาศนี้กันให้ลึกซึ้งสักนิดหนึ่งกับวิดีโอตัวนี้ค่ะและนี่คือ Product ตัวใหม่ของเราค่ะเรามาพบกับนะคะคนสำคัญของเราในวันนี้ค่ะ So ladies and gentlemen may I invite our Vice President of Research and Development please welcome Mr. Joel Rockwood ปรบมือต้อนรับค่ะThank you very much. It's great to be here. It's been a little while since I have been in Thailand or been traveling anywhere really. My own theme music. It's been quite a while since I think most people have traveled. คำถามอันดับแรกของก้อยคือให้ก้อยแปลทั้งหมดหรือทุกท่านพอจะเข้าใจในระดับหนึ่งคะแปลดีกว่านะคะเขาบอกเมื่อสักครู่นี้ว่าเขาตื่นเต้นมากหลังจากไม่ได้เดินทางมานานแล้วก็มีเพลงขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้ทำให้เราตื่นเต้นหนักกว่าเดิมนะคะ I see a lot of familiar faces and I see some new faces and that's a good thing. ค่ะเขาเห็นว่าหลายๆท่านคุ้นเคยกันแล้วแล้วก็ยังมีหลายท่านที่เป็นสมาชิกใหม่ค่ะ Well, in times past,
when I've come to present product or meet with people, talk about the different benefits of the different products that we've had, we've focused a lot on suspension gel technology. ครั้งสุดท้ายที่เราเจอกันนะคะคุยกันในเรื่องของตัวเทคโนโลยีนะคะที่อยู่ใน Product ของเราเป็นสำคัญค่ะ Now suspension gel technology, I'm going to swing around here and step up on the เดี๋ยวเขาขึ้นไปบนเวทีนะคะ and I'll use the stairs so that I don't fall because I probably will fall. Suspension gel technology it's what has made us innovative. It's what has sort of given us our name in the market. ค่ะตัวเทคโนโลยี Gelplus นะคะเป็นตัวที่ทำให้เราเป็นที่รู้จักในตลาดค่ะ We've made any number of different products here. The Viz, for instance, it's a great product that is good to help your vision, to improve and maintain your vision. ค่ะเรามาเริ่มกันที่ Product ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีตัวแรกนะคะก็จะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการสร้างความสมดุลให้กับร่างกายค่ะ Now the heart is a great cardiovascular support. And we use that, we focus on one of the ingredients there, which is an oyster mushroom, which has natural heart healthy benefits in that mushroom. ค่ะตัวนี้สำคัญก็คือเป็นตัวที่สกัดมาจากmushroom เห็ดนะคะที่ช่วยในเรื่องของความแข็งแรงของหัวใจค่ะ Which is something interesting for me. Lately, I've been learning how to grow mushrooms, oyster mushrooms in particular, this type. They're very hard to grow. มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะทำให้ตัว oyster mushroom ตัวนี้ค่ะโตขึ้นมาได้นะคะแล้วก็ทำให้เอามาอยู่ใน product ของเราได้ค่ะ But there's so many health benefits there. I wanted to learn more about how that whole process works, and so I've been learning how to do that. ค่ะซึ่งเขาใช้การศึกษาอย่างหนักนะคะเพื่อที่จะได้เอาตัวผลประโยชน์นะคะประโยชน์ที่ได้จากตัว mushroom ตัวนี้มาใช้ค่ะ Now I have not gone through the process of learning how to make seaweed. I've not done that. Umi is a product that is great for the immune system, but it's based on a seaweed extract. ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ทุกท่านรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะเป็นสารสกัดมาจากสาหร่ายค่ะ Now Flex, this other product here in our line, it's good for joint health. It's good for promoting a healthy physical state in our body, helping us be able to move freely and actively and not feel that pain and discomfort. ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยสำหรับในเรื่องของข้อต่อต่างๆนะคะแล้วก็ช่วยเรื่องของการขับเคลื่อนร่างกายของเราอย่างมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ Now EXO, one of the reasons we named EXO is because it's filled with exotic fruits. So EXO in English anyway, EXO, first three letters of exotic, right? Umi is a Japanese word that means ocean or sea or something like that. So many different fruits in there, and we get those benefits, and they all work together. The nutrients that are found in a blueberry are not the same nutrients that are found in an elderberry. And they're not the same ones that are found in a wolfberry. There's a little bit of crossover. But by and large, each of those have their own unique nutrients. And that's why it's so important to have all these put together. Now green is, very appropriately named, it is a greens product. I am so sorry. I am so sorry. I will start over. Okay so I'm start with the EXO first Okay. ก็หมายถึงว่าตัวนี้มันมีส่วนประกอบในหลายๆอย่างค่ะและในแต่ละตัวเนี่ยนะคะก็มีจุดพิเศษจุดสำคัญใน product ของเขานะคะในผลไม้อย่างเช่นที่เขาพูดถึงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่เลือกมาแค่ตัวเดียวแต่เอาหลายๆอย่างที่มีคุณสมบัติที่ดีและหลากหลายมารวมไว้อยู่ใน EXO ค่ะ It's been a while since I have been on stage with an interpreter. It's a specific way of thinking, and I am not in that routine. I apologize. It's okay but I'm so proud because last time when you were here it's me. Absolutely, I was. Yeah. It was me. Yes. Okay, so green. Did we talk about green? Yes we Okay, we did. Start. Well, I know I did. I don't know if you did. No, I don't. I didn't. Can you start to talking about the greens again, Yes. please? Green is a very appropriately named product. It has a bunch of green ingredients in it. And by green, I mean chlorophyll-containing ingredients. ค่ะ
ตัวนี้ product หลักๆจะเป็นพวกของchlorophyll นะคะที่อยู่ด้านในสำหรับตัวกรีนค่ะ Now whether it be alfalfa or we have wheatgrass, barley grass, and these are just the grasses. They're not the full grains, so we don't have to worry about gluten content or anything like that. But it does give us the health benefits and the chlorophyll content. ค่ะก็จะเป็นตัวคลอโรฟิลที่ได้จากตัว Product ในหลายๆตัวนะคะอย่างที่เรารู้จักกันในเรื่องของตัวต้นอ่อนของต้นอย่างต่างๆใช่ขอบคุณค่ะ Now min, again, English, vitamin, mineral, it all works, right? It all comes in as long as you understand English. Then some of them work. So this is a multivitamin, multi-mineral product that's going to give you your daily requirement of vitamins and minerals. ค่ะทุกวันเราต้องการสารอาหารที่สำคัญต่อร่างกายนะคะแล้วตัวนี้เหมือนเป็นวิตามินรวมนะคะที่เราสามารถที่จะใช้เป็น daily คือทานทุกวันได้ค่ะ Now, one thing that these all have in common, and I like to talk about it like it's a separate product, but it's not, is suspension gel technology. ค่ะสิ่งที่กำลังคุยตอนนี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงเรากำลังจะแยกแยะในแต่ละตัวว่ามันต่างกันยังไงแต่เรากำลังจะพุ่งไปที่ในเรื่องของเทคโนโลยีของเราที่เป็น gel technology ค่ะ So we have 7 products here, but I would present this as 8 products because I would talk about each of them individually and then I would explain suspension gel technology separately. ค่ะเดี๋ยวเราจะที่คุยกันมาแยกย้ายให้เห็นในแต่ละตัวนั้นนะคะเพื่อที่เป้าหมายจะคุยในเรื่องของตัวเทคโนโลยีของเราที่จะพูดต่อไปจากนี้ค่ะ But each of these 7 products incorporate that suspension gel technology. So it's not just Viz, it's Viz in suspension gel. It's not just Flex, it's Flex in suspension gel. And that gel has benefits for the nutrients. ค่ะเขาบอกว่าเราอยากจะให้โฟกัสในเรื่องของเจลนะคะที่เป็นตัวสำคัญนะคะที่ในทุกๆตัวตัวนี้เป็นเจลเหมือนกันแต่มันจะทำยังไงให้เราสามารถใช้ประโยชน์กับสิ่งที่เรากำลังพูดตรงนี้ได้สูงที่สุดค่ะ But let's pretend I took all of the fruits out of EXO. Or let's pretend I took all of the benefits out of umi, all of the different ingredients, and just left the suspension gel. Let's pretend that. อยากให้มองให้มองในจุดรวมสำคัญนะคะของตัว Product ที่เรากำลังจะพูดเรื่องของเจลมากกว่าที่เราจะเจาะลึกลงไปว่าแต่ละ Product นั้นนะคะมีส่วนประกอบอะไรค่ะ Excuse me. The suspension gel itself has benefits. If I take all the seaweed out of umi, if I take all the exotic fruits out of EXO, the base gel has its own benefit. คือสิ่งที่เขาอยากจะให้เรามุ่งเน้นก็คือว่าไอ้ตัวสารประกอบต่างๆที่เราพูดไปอะค่ะใช่มันมีประโยชน์แต่สิ่งที่มีประโยชน์และทำให้มันได้ผลจากสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันคือตัวเจลที่เรากำลังจะคุยกันขยายให้ฟังง่ายๆก็คือว่าด้วยเทคโนโลยีเจลนี่แหละมันทำให้พวกสารประกอบพวกนี้มันมีค่ามากยิ่งขึ้นในการดูแลสุขภาพ Well, here we have our new product that we've just seen that wonderful video on. We see people wearing the shirts. We see all that out there. Proplus. It is a super nutritious health shake. ตัวนี้เป็น Product ของเราตัวใหม่นะคะที่มีสารอาหารที่ใช้คำว่า Proplus เพราะว่ามันเพิ่มสเต็ปขึ้นไปอีกระดับและอย่างที่ท่านเห็นมันคือเป็นลักษณะของการเชคค่ะ Now, if we go back to the previous product line, you'll notice that there's something here with each of these products. Viz is a product that is good for helping your eyes. It's good if you need to protect your eyes. It's good if you have a specific issue with your eyes. ถ้าเราเจาะในตัวนั้นก็จะเป็นเรื่องของการดูแลเรื่องของสายตาเป็นหลักค่ะ Umi, great to build the immune system. Min, great for vitamins and minerals. But none of these are a specific meal replacement. None of them are going to they all improve your nutrition, but none of them are going to replace a meal that you would take during the day. You still should have breakfast, lunch, and dinner, right? ทั้งหมดที่เราเห็นในไลน์ Product ที่ทั้งหมดตรงสีตรงนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะของการเติมแต่ไม่ใช่เป็นตัวที่แทนมื้ออาหารได้ค่ะสิ่งที่เขากำลังจะบอก Now I can give you all of the fukoiden that you need in a day to protect yourself from the environment, or the exo from the environment, the umi from the biological component. How many hands? I guess Thailand
guys really got to figure it out. You guys don't shake a lot of hands, do you? You do a lot of this. Yeah. It's much healthier. Because I've got news for you. All of us are covered in bacteria, bad bacteria. By hand Everyone. เขาบอกว่าเราเนี่ยยังโชคดีกับทางฝั่งบ้านเขาเพราะว่าบ้านเขาเนี่ยมีการทักทายกันโดยการใช้การจับมือซึ่งเราไม่ได้เป็นแบบนั้นซึ่งเป็นวิถีของการที่เราจะสุขภาพดีกว่าเขา So when you shake a hand or you kiss someone on the cheek or you give them a hug, you're just passing bacteria back and forth. It's disgusting. การจับมือการกอดการคิสต่างๆนั้นมันคือการส่งมอบแบคทีเรียให้กันนะคะ Okay, but none of these replace a meal or anything. So here we have a meal replacement that is going to be utilized. A lot of people when they have hard times, when it comes down to it, sometimes they'll forget to take the vitamins and minerals because they're more worried about more important things. Well, everyone needs whey protein. คือที่ผ่านมาหลายคนอาจจะให้ความสำคัญกับในเรื่องของสารอาหารที่เราจะเติมเข้าไปพวกมิเนอรัลต่างๆแต่ว่าเขาอาจจะลืมในเรื่องของสิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือพวกเราทุกคนต้องการเวย์โปรตีนค่ะ This is a great addition to the product line. Well, one thing that people have asked me a lot is, well, who should be taking this product? Who is this made specifically for? เขามักจะเจอคำถามบ่อยว่าใครบ้างอ่ะที่ควรที่จะกินเวย์โปรตีน Well, my answer to you is probably as different as each of the people that would ask that question. It's for so many different people. It's for everybody, but each person can use it a little bit differently. เขาบอกว่าเราควรแหละทุกคนควรแต่ว่าแต่ละคนอ่ะเอาประโยชน์จากเวย์โปรตีนไปใช้ต่างกัน If you're I'm 50 years old now, 49. I'm almost 50. I feel old. No, I do. I feel old. Now, I've never been 50 before. I don't know what it feels like. This is my first time. Okay? So I'm not used to it. I'm used to being 30, 35. I mean, that's where I'm at here, right? My body's not there anymore. Traveling here hurt my body. Just the airplane, it hurts my body. And, you know, right here's this first thing she offers me is Flex, which I didn't have with me, which is a great thing to take. The older I get, I use products differently. So whey protein, Proplus, is something that if you're my age, you can use whether you want to gain weight because you're underweight, which is not my problem. Go ahead. I'm forgetting again. It's okay because it seems like everybody can understand you more than 80%, I think. It's the 20% we need to worry about. Okay, I can do it. เขาบอกว่าเอาลืมนะคะคือเขาบอกว่าสำหรับเขาอย่างที่บอกค่ะนี่เป็นครั้งแรกของการใช้ชีวิต50ปีของเขานะคะซึ่งเขาคิดว่าตัวเขาอายุยังไม่ถึงในความรู้สึกแต่ทีนี้เนี่ยการเดินทางระหว่างจากบ้านเขามาถึงที่นี่ที่คุณนุ่นรัตน์พาคุณโจเอลมาเนี่ยนะคะการเดินทางแบบนี้มันทำให้ร่างกายเขาเกิดการบาดเจ็บภายในหรือว่าเกิดการสูญเสียพลังงานภายในนะคะซึ่งตรงนี้ตัวเวย์โปรตีนมันก็จะสามารถเป็นส่วนหนึ่งที่เข้าไปช่วยเขาในมุมนี้ได้เขากำลังจะบอกว่าเวย์โปรตีนน่ะสำหรับแต่ละคนใช้แตกต่างกันเช่นเดียวกันค่ะบางคนต้องการเติมน้ำหนักก็สามารถช่วยได้หรือในกรณีที่อาจจะทำให้ช่วยลดน้ำหนักได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปถามเขา so just now you say for the people who want to gain weight whey protein can help them so for the people who want to lose weight is possible well, yes absolutely we'll get right to them the people that want to lose weight which I could stand to lose a few pounds at the moment this is a great way to do it because it can be used as a meal replacement. If you want to lose weight, you can use it instead of your lunch or instead of your dinner, and that can help you. And I'll get to the other slide later. Okay. So you can use that to help lose weight or gain weight depending on how you want to do it. แน่นอนค่ะถ้าต้องการอยากจะลดน้ำหนักตัวนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันเพราะว่าสามารถที่จะใช้แทนมื้ออาหารอย่างเช่นมื้อเที่ยงหรือว่ามื้อเย็นได้นะคะขึ้นอยู่กับว่าคุณจะใช้ตัวเวย์โปรตีนตรงนี้ในทิศทางไหนค่ะ So as we look at this here we'll see the number of calories that we have 170 calories here so if you are taking in about 2,000 calories a day into your diet that means each of your meals
is between 600 and 700 calories. คือถ้าเราพูดถึงว่าเรามีความต้องการในการรับสารอาหารวันละ 2,000 กิโลแคลอรี่และเราทานอาหารเท่ากับทุกวันที่เราเป็นอยู่คือ3มื้อนั่นหมายถึงว่าในแต่ละมื้อที่เรากำลังทานอยู่เฉลี่ยโดยประมาณ600แคลอรี่ซึ่งเราไปดูตัวนี้1แก้วเท่ากับ170เท่านั้นค่ะ Now that's pretending you have 3 equally sized meals, which most people don't do. นั่นหมายถึงว่าการคำนวณ600แคลอรี่ที่เราว่านั่นคือเรากินเท่ากันในทุกๆมื้อหันไปคิดเมื่อเช้านี้เฟรนช์ฟรายเท่าไหร่ There's an old visual that you eat how you want to look. If you have a small breakfast, a medium lunch, and a large dinner, then you'll look like that. Oh my gosh. Right? And if you have a big breakfast, a medium lunch, and a small dinner, then you'll look like that. If you want to look like a pillar like this or not? Even them out, I guess. ค่ะเขาบอกว่าวิธีการกินของเราให้นึกถึงสัดส่วนการกินนะคะกินเช้าน้อยเที่ยงปานกลางตอนเย็นเยอะเราก็จะตัวเหมือนพีระมิดนะคะแต่ถ้าเราอยากที่จะหุ่นเป็นลักษณะพีระมิดหัวคว่ำนะคะแบบนักออกกำลังกายนะคะเราก็ต้องขยับใหม่ว่าเช้ากินให้เยอะแล้วก็ลดหลั่นลงมาค่ะส่วนก็อยากที่จะเป็นทรงตรงแบบนี้เขาก็บอกว่าให้ก็ตัดสินใจกันรับประทานของก็ได้เลยนะคะ So if you want to lose weight, you can use this instead of lunch or dinner.You're getting a great deal of whey protein isolate here, 28 grams of whey protein isolate. And it's 170 calories, so it's a lot of nutrition with a very low calorie amount. นี่คือสัดส่วนของสารอาหารที่เราบอกว่าเป็นสารอาหารในระดับขั้นสูงนะคะในขณะที่ปริมาณของแคลอรี่น้อยซึ่งคุณจะเห็นจากปริมาณโปรตีนที่คุณได้รับค่ะถึง28กรัมนะคะในขณะที่พลังงานที่เราได้อะแค่170เท่านั้นเองค่ะ So if you eat a good sized breakfast and you have this for lunch, you're replacing maybe 500 calories with 170. That means you're taking off about 400 calories out of your diet, which puts you at a reduced caloric diet, which allows you to lose weight. ถ้าเราใช้ตัวนี้แทนมื้อเที่ยงนะคะเท่ากับว่าเอาไปลบกับ600แคลอรี่ที่เรากินโดยปกตินั่นหมายถึงเราเซฟไปละเราไม่ได้เอา400กว่าเข้ามาในร่างกายเรานั่นก็คือเป็นวิธีหนึ่งในการลดน้ำหนักได้แต่ในขณะเดียวกันคุณยังได้ปริมาณโปรตีนในระดับที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายค่ะ And that's not just for lunch. You can do the same thing for dinner. It just depends on how you structure it. ค่ะหรือว่าเราจะใช้ในลักษณะของการทานเป็นมื้อค่ำก็ได้นะคะแล้วแต่การปรับของเราค่ะ Now, if you want to maintain your healthy weight, you can use this. You don't have to replace a meal. You don't have to have it in addition. You can use it as part of a meal. So that way you're getting a good amount of protein, but you're still maintaining the calories that you need. And so that way it's helping you be healthy. You're getting the right amount of good protein, but you're not necessarily gaining weight or losing weight. That's another way to use it. ในกรณีที่น้ำหนักเราโอเคและเราอาจจะไม่ได้กังวลเรื่องนั้นเราสามารถใช้ตัวนี้เป็นลักษณะของการเติมนะคะให้กับความต้องการของสารอาหารในร่างกายอย่างที่เราคุยกันในเรื่องของโปรตีนที่คุณได้เห็นนะคะและสารอาหารอื่นๆซึ่งเท่ากับว่าคุณอาจจะไม่ต้องกินแบบเนี้ยเป็นประจำทุกวันอย่างเช่นกินแทนมื้อเย็นทุกวันไม่ต้องแบบนั้นเพราะเราไม่ต้องการจะลดน้ำหนักแต่เป็นตัวที่จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงด้วยเพราะว่า1โปรตีนแล้วก็ในเรื่องของสารอาหารที่อยู่ข้างในค่ะ Now, if you want to gain weight.Positive, good weight. You can use this in addition to your meals. Maybe you need to. If you've heard about these different athletes, they're exercising so much, they're taking like 10,000 calories a day, and they're eating everything that's in front of them. If they can see it or order it, it's on the menu, and they eat it. This helps in addition to your diet, giving you a good, solid amount of the right protein.for muscle building or if you need to gain weight. นี่มาดูคนที่ต้องการอยากจะเพิ่มน้ำหนักบ้างอย่างเช่นคนที่เขาออกกำลังกายอยากจะให้มีมัสเซลสวยๆแบบนี้ค่ะก็สามารถนะคะที่จะใช้ตัวนี้เพิ่มเข้าไปจากมื้ออาหารอย่างเช่นเราทานปกติอยู่แล้วก็เติมอันนี้เข้าไปเราจะเห็นว่าคนที่เขาออกกำลังกายก็จะกินอาหารกันเยอะๆใช่ไหมคะแต่ในทางกลับกันแทนที่เราจะกินอาหารเยอะโดยที่เราไม่รู้ว่าข้างในโปรตีนมันมีคุณภาพระดับไหนให้เลือกตัวนี้แทนเพราะคุณจะเห็นได้ว่าปริมาณที่คุณได้โปรตีนอย่างชัดเจนแล้วก็ในเรื่องของเวย์โปรตีนที่มีประโยชน์สูงกว่าค่ะ Now let's pretend that you're not all bodybuilders. You're all very in shape, very strong.
But let's pretend we're just a normal person. Well, why do I need whey protein if I'm not looking to tear my shirt arm or something with my big muscles? ถ้าสมมติว่าเรามาคิดว่าโอ้เราเป็นคนแข็งแรงอยู่แล้วไม่เป็นไรเราต้องการจะบิ้วน้ำหนักหรือว่าเราไม่ต้องการจะบิ้วกล้ามเนื้อแล้วทำไมเราต้องกินนี่คือคำถามค่ะ Whey protein is a good solid protein source. It's good nutritionally whether you're trying to put on muscle mass or not. It's beneficial to take. เวย์โปรตีนเป็นโปรตีนที่มีคุณภาพสูงไม่ใช่เฉพาะเจาะจงเฉพาะคนที่ต้องการจะบิ้วกล้ามเนื้อเท่านั้นนะคะนี่คือสิ่งที่เขาขีดเส้นใต้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทุกคนที่เป็นคนทั่วไปนะคะเวย์โปรตีนก็เป็นตัวที่เราต้องการค่ะ So if you're trying to build muscle, whey protein is one of the, if not the best protein to use. But if you're just trying to put on healthy weight, maintain your healthy weight, whey protein is also that. So it's not going to make you big and strong and bulky if you're not going to go work out. ค่ะเขาบอกว่าใช่เวย์โปรตีนเหมาะมากสำหรับคนที่ออกกำลังกายนะคะแต่ในขณะเดียวกันพวกเราเนี่ยค่ะถ้าเราทานเสร็จแล้วเราไม่ได้ไปวิ่งเราไม่ได้ไปออกกำลังกายเราไม่ได้ไปยกน้ำหนักก็ไม่ต้องกังวลว่าอยู่ดีๆเราตื่นเช้ามากล้ามจะขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มันคือโปรตีนชั้นดีนะคะที่เราทุกคนควรรับประทานค่ะ And who here likes dark chocolate? ใครชอบดาร์กช็อกโกแลตบ้างคะ We've used an incredibly dark chocolate. It's actually called black cocoa. So most cocoa you would see is going to be brown or even a little bit red. The material we've used is very, very dark, very nutritious, very full of antioxidants. ค่ะซึ่งตัวนี้ถ้าจะเห็นว่ามันจะเป็นรสพูดกันบ้านเราคือรสช็อกโกแลตเนาะอันนี้ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้ตัวที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเข้มข้นของตัวโกโก้อะค่ะเอามาใช้ในการผสมเข้าไปในตัวโปรดักต์ตัวนี้ค่ะ I personally have a hard time with chocolate. There's certain chocolates that I really like though. If it's like chocolate cake, I'm like, eh. But there are certain kinds of chocolates that I really enjoy. This is a very good, rich, healthy chocolate. มีช็อกโกแลตในหลายๆประเภทค่ะซึ่งตัวเขาเองเขาก็รับประทานอยู่บ้างนะคะแต่นี่คือตัวช็อกโกแลตที่เขาต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่เขาแบบทานแล้วเขาชอบมากค่ะ And have you ever taken a supplement or even a protein shake and felt like you were drinking candy or something? It's just too sweet. บางครั้งเราเคยทานพวกแบบโปรตีนเชคแล้วรู้สึกว่ามันคือโปรตีนหรือมันคือน้ำลูกอมกันแน่ที่มันหวานเหลือเกินอย่างเงี้ยค่ะ This has a very healthy feel for it. It's delicious at the same time you can tell it's good for you. แต่ว่าสำหรับสิ่งที่คุณจะได้ทานจากตัว Product ตัวนี้ไม่ใช่แค่อร่อยเท่านั้นแต่คุณมั่นใจได้ว่ามันดีต่อสุขภาพของคุณแน่นอนค่ะ Now the amount of whey protein that we have in here, we have 28 grams of whey protein isolate. Now this whey protein isolate is so pure. It's such good material. It's something that you would find in, and we were talking about this yesterday, something that you could find in a medical food at a hospital. ตัว 28 กรัมของเวย์โปรตีนตัวนี้เป็นแบบบริสุทธิ์นะคะซึ่งคุณจะสามารถเจอในสิ่งนี้ได้กับพวกอาหารที่เป็นอาหารในโรงพยาบาลหรือว่าอาหารสำหรับการดูแลสุขภาพทางการแพทย์ค่ะ Now we'll talk a little bit about each of these. So we've got the isolate, we've got a probiotic that we have added to this product to help our bodies properly digest and absorb that nutrition and help our bodies thrive. ตัวโปรไบโอติกค่ะหลายคนได้ยินตอนนี้ได้ยินเยอะนะคะสิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับตัวนี้คือมันช่วยทำให้ร่างกายของเราสามารถดูดซับสารอาหารเข้าสู่ร่างกายได้ค่ะ We have included inulin as a fiber. It's a perfect fiber source not only for your body for health purposes, but it's also a perfect fiber source for the bacteria to be in its optimal condition in the body. ค่ะตัวโปรไบโอติกหลายคนรู้จักดีมันคือตัวแบคทีเรียตัวหนึ่งที่ช่วยในลำไส้เราถูกไหมคะตัวอินูลินนะคะไม่ใช่แค่มันเป็นไฟเบอร์ที่ไม่ใช่ดีแต่เข้าแค่ตัวเราเท่านั้นแต่มันยังเป็นอาหารที่ดีของตัวโปรไบโอติกด้วยค่ะ We have beta glucan, which has been added here. Beta glucan it's actually also a good food for the bacteria, but it helps to boost our immune system separately. แต่ตัวนี้ตัวเพิ่มอีกอันนึงก็คือเบต้ากลูแคนนะคะทำหน้าที่เหมือนกันกับอินูลินก็คือเป็นอาหารของตัวแบคทีเรียแต่ว่าเขามีความพิเศษเฉพาะตัวของเขาที่จะทำให้การทำงานของตัวโปรดักต์ของเราเป็นไปได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
We've included B vitamins in there. These B vitamins we've included are ones that are specific to helping break down protein. So our body can digest it properly so that we can get as much nutrition out of it as we can. ตัวโปรตีนที่มีอยู่เนี่ยค่ะตัววิตามิน B ตัวนี้นะคะเขาจะไปช่วยทำให้ตัวโปรตีนของเราเนี่ยแตกตัวได้ดีมากยิ่งขึ้นซึ่งจะช่วยในเรื่องของการดูดซับด้วยเช่นเดียวกันค่ะ It is, as we said, due to this inulin in this bit, look, it is high in fiber. We have several grams of fiber in there, which is a heart healthy thing. It's good for your diet. It's good for weight management. It's good for your body in general. ต่อไปเมื่อสักครู่นี้เรามีตัวไฟเบอร์นะคะที่เป็นตัวช่วยสำหรับการทำงานของโปรไบโอติกไปแล้วนะคะเรายังจะมีตัวไฮไฟเบอร์ซึ่งตัวนี้เนี่ยเน้นหนักในเรื่องของการช่วยสุขภาพของเราเป็นหลักที่ตัวเราด้วยค่ะ And of course, it's gluten free. And we have no added sugar in there. We do have 1 gram of sugar, but that is going to be coming from when we extract the protein, there's always just a little bit of that left in there. We haven't added really any sugar into the product. 2 อันที่เราคุยค่ะนั่นก็คือตัวกลูเตนฟรีเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้ทำมาจากข้าวโอ๊ตนะคะเพราะฉะนั้นคนที่แพ้ไม่ต้องกังวลต่อมาอีก1 อันก็คือว่าเราไม่ได้เติมน้ำตาลเข้าไปแต่ในนั้นยังคงมีน้ำตาลอันนี้ต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันเวลาลูกค้าทานบอกว่าไม่มีน้ำตาลเหรอมีแต่มันเป็นน้ำตาลที่เกิดจากตัวนมตัว product ของเราอยู่แล้ว no sugar added หมายถึงไม่เติมเข้าไปเพิ่มค่ะ Okay, now if we look at the B vitamins that are added there, we have 100% of your, that's a vitamin B2, that's vitamin B6, that's vitamin B5, 100%, 110%, 200% of the standard daily intake. ค่ะวิธีการอ่านตัวเลขตัวนี้นะคะนี่คือมาตรฐานของ US ซึ่งเขาจะแนะนำว่าร่างกายของเราจำเป็นต้องได้รับวิตามินแต่ละประเภทเท่าไหร่สมมุตินะคะเขาบอกว่าเราต้องการรับวิตามิน B2 ที่300 กรัมสมมติใช่ไหมคะเท่ากับ300 กรัมคือ 100% ถ้าเกิดคุณมองตรงนี้เนี่ยค่ะคุณก็จะเห็นว่าในสัดส่วนของวิตามิน B2 B6 B5 ที่เขาบอกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคุณได้ไป 100% คือพอและกับความต้องการในแต่ละวันตัว B6 ได้เพิ่มไปมากกว่าและตัว B5 ได้ไปถึง2 เท่าก็ถามให้แล้วก่อนหน้านี้ว่าเอาแล้วทำไมเราต้องได้เยอะไปกว่าที่เขาแนะนำเขาบอกว่าแนะนำคือมาตรฐานแต่หมายถึงว่าถ้าเราได้มากไปกว่านั้นเนี่ยมันไปเติมส่วนอื่นๆที่จำเป็นอย่างตัวเขาเองเขาก็คิดว่าเขาบางตัวมาตรฐานที่มีอยู่มันน้อยเกินไปค่ะ We also have provided calcium in there. We have 10% of the daily intake of calcium, about 143, 145 milligrams. Now this is an amount of calcium your body can actually absorb. If you try to give your body too much calcium all at once, it can't absorb it. It just flushes through. You have to give it little bits at a time. หนึ่งอย่างที่เขาเมนชั่นค่ะก็คือว่าปริมาณของสารอาหารที่ได้รับเข้าไปต่อ1 ครั้งนะคะต่อ1 ครั้งเราไม่สามารถใส่เข้าไปเท่าไหร่และร่างกายเรารับได้หมดไม่ใช่เพราะฉะนั้นในตอนนี้แคลเซียมที่ใส่มาเพียงแค่ 10% ต่อความต้องการของร่างกายต่อวันใน1 แก้วนั่นหมายถึงความสามารถของร่างกายเราที่รับได้แค่นี้ต่อ1 ครั้งมากไปกว่านี้ร่างกายก็ทิ้งไปค่ะ Now if you look up here at the amount of, we'll go back. The amount of fiber in there, 6 grams of fiber. That is a lot of dietary fiber in your diet. It's, as I was saying, it's very good for your body. It's good for your heart health. It's good for your intestinal health. It's just overall good for your body. ค่ะสำหรับไฟเบอร์6 กรัมเนี่ยถือว่ามากแล้วนะคะสำหรับร่างกายของเราทั้งในเรื่องของสุขภาพโดยรวมแล้วก็ในเรื่องของการขับถ่ายด้วยค่ะ Okay. Oh, and I can't overlook this. This Bacillus coagulant. This is one of my very favorite probiotics. There are a lot of probiotic options out there. It's a very popular thing to have right now, a very popular supplement. And so people look at these different Latin names, these different bacterial strains, and they might recognize them. Well, Bacillus coagulans is one of a very short list of bacteria that are actually functional in your body. ค่ะตัวโปรไบโอติกมีเยอะมากแล้วก็ในทุกวันนี้ในแต่ละแบรนด์ที่เราเห็นก็จะมีหลายๆชื่อที่มาใส่กันแต่ว่าตัวนี้ค่ะโกลเกแรนตัวนี้นะคะเป็นตัวที่เขายืนยันว่ามันได้ประโยชน์และเข้าไปทำงานได้จริงในร่างกายเราค่ะ
Studies have shown, I think they compared, I want to say 35 different bacterial strains, and they tested them in people to see how much survived into the intestines, because that's really where it works. If you take it, it's not really doing anything in your throat, it's not doing anything in your stomach, it has to be in the intestines for it to work. คือสำคัญก็คือตัวโปรไบโอติกหรือแบคทีเรียที่ได้ไปเวลาเราทานเข้าไปเสร็จแล้วอ่ะมันไม่ได้ทำงานในส่วนต่างๆอื่นๆของร่างกายมันจำเป็นที่จะต้องไปทำงานในส่วนของลำไส้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาคุยเมื่อสักครู่นี้ค่ะมันจะมีงานวิจัยออกมาว่ามันจะมีประมาณสัก30กว่าตัวของตัวแบคทีเรียที่มันสามารถนะคะทำงานได้จริงแล้วก็เป็นตัวที่เราเลือกเอามาใช้ในส่วนหนึ่งด้วยค่ะ And we'll explain a little more about that and how that works and why we've chosen what we've chosen. We'll get into that a little bit more in a few minutes. ค่ะเดี๋ยวเราจะเจาะลึกกันอีกทีนึงนะคะว่าอะไรทำไมอะไรที่เราเลือกและทำไมเราถึงเลือกตัวนั้นค่ะ But let's start with the whey protein isolate. เริ่มกันที่เวย์โปรตีนไอโซเลตค่ะ So many good ingredients in this, but I would say this being a protein multi-shake, this is probably the most important ingredient in the product. นี่คือตัวสำคัญที่สุดในโปรดักต์ของเรานะคะที่เราจะคุยกันในเรื่องของตัวเชคตัวนี้ค่ะเวย์โปรตีน Now, whey protein, this particular whey protein, there's a lot of different types of whey protein. There's whey protein concentrate. There's just milk itself. When you get the cow's milk right from there, you're looking at maybe 5% or less whey protein. ค่ะเวย์โปรตีนมีหลายประเภทมากถ้าเราพูดถึงนมทั่วไปที่เราเห็นอย่างเช่นนมวัวเนี่ยนะคะมันจะมีเพียงแค่ 5% เท่านั้นในนั้นที่เป็นเวย์โปรตีนค่ะ Now, if you take all of the fat and all of the water away and you're left with just the milk protein, about 20% of the milk protein is whey protein. ทีนี้ถ้าเรามองเห็นโดยส่วนรวมใหญ่ๆเนี่ยค่ะเอาน้ำออกไปเอาไขมันออกไปใดๆทั้งหมดเนี่ยมันจะมีอยู่ไม่เกิน 20% เท่านั้นที่เป็นเวย์ค่ะ Now, the nutrition that the milk provides is dependent on how the cows are fed, how just the whole process. It's going to give a higher or a lower production in the milk. ค่ะนมแต่ละประเภทก็จะให้ประโยชน์ที่ต่างกันขึ้นอยู่กับวัวด้วยนะคะถ้าวัวในแต่ละที่ก็คงจะสามารถที่จะสร้างคุณค่าทางสารอาหารของน้ำนมที่แตกต่างกันค่ะ So this being a premium whey protein isolate, we use the best materials, which are then filtered. We're using microfilters. It's actually a pretty fascinating process for me, but I'm a nerd, so. ค่ะวิธีการคัดเลือกของเราก็จะเลือกนะคะสำหรับตัวเวย์โปรตีนจากซอสที่ดีที่สุดนะคะแล้วก็นำการเทสเพื่อให้เห็นได้ว่าตัวที่เราเลือกใช้เป็นตัวที่เป็นเกรดพรีเมียมนะคะเพื่อที่จะมาอยู่ในโปรดักต์ของเราค่ะ It's not like you can just dip a scoop in there and get the whey protein out of the milk. There's a special process that has to go through to get it done properly. ค่ะเพราะมันจะต้องมีขั้นตอนในการที่จะเอาตัวเวย์โปรตีนออกมาจากน้ำนมที่เราเห็นเนี่ยนะคะไม่ใช่เพียงแค่ตักขึ้นมาได้เท่านั้นค่ะ Now, this filtration process, it uses two different microfiltrations and membranes. It's a very technical process, but we can explain it fairly simply. เราจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะคะจากวิธีการที่มันยากเหลือเกินกว่าจะได้เวย์โปรตีนมาค่ะ So here, there's a certain amount of fat that is going to be in the product, the milk, the raw product. เขาจะมีตัวกรองอะค่ะอันดับแรกก็คือเอาตัวไขมันออกไปก่อนเลย So this first filter, it has bigger pores, so it lets all of the lactose, the minerals, the protein, they all can fit in there, but the fats, the lipids, they're too big, and so they bounce off and they don't make it in. ค่ะตัวฟิลเตอร์ก็คือตัวกรองเนี่ยค่ะกรองแรกก็บอกว่าไขมันมันอนุภาคใหญ่ใช่ไหมคะมันจะโดนดึงออกไปก่อนเลยเพราะฉะนั้นเราจะเหลือแต่เพียงแลคโตสนะคะสารอาหารพวกที่เป็นวิตามินต่างๆแล้วก็โปรตีนที่ตกลงมาที่ชั้นที่2ค่ะ So this next part is the small filter and the membrane. The lactose and the minerals are able to fit their way through, but the protein can't. The protein's too big to go through. It's small enough to fit through this one, but it's too big to go through that one. ค่ะตัวกรองตัวสุดท้ายนะคะที่เราใช้เนี่ยจะมีขนาดเล็กมากเลยที่จะปล่อยเพียงแค่ตัวแลคโตสกับตัวมิเนอรัลล่วงลงไปด้านล่างเท่านั้นเท่ากับว่าตรงกลางที่กรองเอาไว้ได้ก็คือตัวโปรตีนค่ะ So you can see that, just because these are small enough to go through, some of them could still get in here. So there's always going to be a little bit of sugar and a little bit of mineral,
but we try and filter it down as tightly as we can so that we can concentrate for the protein itself. จำได้ไหมคะที่เราบอกว่าตัวโปรตีนที่เราใช้เป็นแบบเพียวคือเป็นบริสุทธิ์นะคะแต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงมีน้ำตาลที่อยู่ในนั้นซึ่งท่านก็จะเห็นว่าตัวกรองที่อยู่ชั้น2ตัวนี้ค่ะมันยังมีบางส่วนนะคะของตัวแลคโตสซึ่งก็คือเรารู้จักกันดีก็คือน้ำตาลนะคะมันยังคงตกหลงเหลืออยู่ในนั้นนะคะแล้วก็ยังมีสารอาหารบางประเภทนะคะที่ยังตกหลงเหลืออยู่ในชั้นที่2ตรงนี้ค่ะ So the higher quality of filtration that we have and the membranes, the higher quality of the protein we can end up with. So when we have whey protein isolate that is, over 90%, we have really taken it from like 5% or less and concentrated it all the way into 90%. And so it has taken all of the other impurities. ค่ะก็อย่างที่เขาย้ำหลายๆครั้งว่ามันคือ concentrate หมายถึงว่ามันเข้มข้นนะคะมันไม่มีตัวอื่นเข้ามาเติมมันเยอะอย่างที่เขาบอกว่าประมาณ90%เนี่ยค่ะเป็นโปรตีนส่วนที่เหลือก็จะเป็นในเรื่องของสารอาหารที่ยังคงมีอยู่ซึ่งเท่ากับว่าจากน้ำนม1แก้วที่เราเคยมีอยู่อย่างเงี้ยค่ะเราก่อนกลั่นกรองออกมาให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดและในสิ่งที่ดีที่สุดตรงเนี้ยค่ะ90%คือโปรตีนล้วนๆค่ะSo if we go on to the next, we're going to get back to the bacteria part now, the probiotic part. เมื่อกี้นี่เราคุยเรื่องโปรไบโอติกนะคะเขาอยากจะมาเจาะลึกในเรื่องของโปรไบโอติกสักนิดหนึ่งค่ะ So there was a study that I'm recalling. It was 30 to 35 different strains of bacteria, and they tested which ones survived the stomach acids and actually made it into the intestine. ตัวแบคทีเรียที่เข้าไปเนี่ยค่ะมันไม่ได้หมายความว่ามันจะสามารถอยู่รอดได้ไปจนถึงที่ลำไส้ของเรานะคะนั่นก็คือเป็นส่วนสำคัญที่เขากำลังจะบอกว่าเขามีวิธีการยังไงที่จะทำให้ตัวแบคทีเรียเนี้ยมันเข้าจากข้างบนแล้วไปลงพร้อมทำงานที่ลำไส้ค่ะ Many of the bacteria that are out there, whether it's in yogurt or just any other product, a lot of them they use bacteria that have become adapted to oxygen.Or they need to be refrigerated, and so that they can survive. And if you test them in their container, they might have good numbers. But if you test them from what actually made it to your intestines, that's a whole different thing. ค่ะเขาบอกว่าโปรดักต์ต่างๆที่เราเห็นเนี่ยนะคะที่เขาบอกว่ามีโปรไบโอติกเนี่ยเขาเทสจากตัวโปรดักต์ที่มันถูกแช่เย็นอยู่นะคะอย่างเช่นโยเกิร์ตใดๆก็ดีแต่ถ้าเกิดว่าเอามาเทสนะคะหลังจากที่มันเข้าไปอยู่ในร่างกายเราแล้วเนี่ยค่ะผลที่ได้มันแตกต่างกันมากค่ะ So when people promote their product as being probiotic, it's only tested based on what is in the product. They don't test how effective it is in the body.เท่ากับว่าที่เขาโปรโมทอยู่โปรโมทแค่ตอนที่มันอยู่ในถ้วยของมันเท่านั้นแต่มันไม่ได้เขาไม่ได้โปรโมทถึงว่าส่วนสุดท้ายที่เราได้ใช้จริงอ่ะมันเหลือเท่าไหร่ค่ะ So here we have a Bacillus coagulans. This is not to scale. This is much bigger than it actually is. อันนี้คือเขาขยายขึ้นมาให้ดูนะคะของจริงมันจะแบบจ้อย What we have here is we have an outer shell, and that is one of the keys.to this particular kind of bacteria. It's called a spore. ตัวสปอร์ค่ะคือตัวป้องกันปกป้องตัวแบคทีเรียซึ่งอยู่เป็นเปลือกด้านนอกนะคะของตัวแบคทีเรียที่เราใช้ค่ะ So the way this happens is there are two bacteria, and when they're starting to die out again, one of them will sacrifice itself and they will wrap around the other one and create this outer shell that protects the inner bacteria so that it can continue to live on.ค่ะวิธีของเขาก็คือเมื่อแบคทีเรียต่างๆมันเข้าไปในร่างกายของเราเขาจะปกป้องตัวเขาเองนะคะด้วยการมันเจอกันแล้วก็จุ๊บกันเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะเป็นการรวมตัวกันแล้วก็สร้างเปลือกด้านนอกขึ้นมาเพื่อเป็นการปกป้องตัวส่วนสำคัญที่อยู่ด้านในค่ะ Now this outer shell won't come off until it senses the right environment, the right moisture, the right temperatures.ค่ะตัวเปลือกข้างนอกเนี่ยมันจะไม่แตกออกมาเลยจนกว่าจะถึงในช่วงเวลาที่อุณหภูมิได้สารอาหารที่อยู่รอบตัวเขาได้นะคะนั่นหมายถึงว่าตัวเนี้ยเราจะยังคงปกป้องไปในจุดที่เราต้องการได้ค่ะ You know, I remember growing up, I could always tell when dinner was almost ready because I could smell it and start salivating, getting hungry because dinner was almost there. That's how these bacteria are when they sense
the right moisture and the right temperature, they know it's time to wake up. ก็คือเอาเป็นว่ามันมีเซนส์ของมันละค่ะว่าตรงเนี้ยถึงจุดแล้วฉันพร้อมจะปล่อยเปลือกออกมาได้แล้วพร้อมทำงานค่ะ So when they wake up, that they'll work in our intestines and they will help the positive bacteria that's in our intestines. They'll support them and help them thrive and multiply so that we can have it helps our immune system, it helps with our digestion, it helps with our energy levels throughout the day. เมื่อสักครู่นี้เขาเมนชั่นเรื่องของตัวแบคทีเรียตัวดีนะคะซึ่งเราอาจจะไม่ได้คุยกันในเรื่องของแบคทีเรียดีกับแบคทีเรียไม่ดีซึ่งในร่างกายเรามีอยู่ทั้ง2ประเภทอยู่แล้วสิ่งที่ก็มันจะคุยตอนนี้ก็คือวิธีการปกป้องตัวแบคทีเรียตัวดีให้มันสามารถเข้าไปทำงานได้อย่างถูกจุดถูกที่ถูกเวลาค่ะ It continues to surprise me how dependent our bodies are on bacteria. รู้ไหมคะว่าร่างกายของเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปตามกับแบคทีเรียที่เรามียังไง See, we like to think that we sort of rule our own world, that that we're in charge here. Well, there's an argument to be made there. These bacteria might actually be in charge of us sometimes. เวลาเราแอคทีฟหรือว่าเวลาเราแสดงออกภายนอกนะคะมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะของตัวแบคทีเรียที่อยู่ด้านในของเรามีการแสดงออกจากลักษณะของตัวพวกเขาด้วยค่ะ Did you know that if you have too much negative bacteria in your body, it can release hormones that make you crave sugary foods? โอ้คือถ้าแบคทีเรียตัวร้ายของเรานะคะมีเยอะในร่างกายเรามันอาจจะทำให้เราเนี่ยมีพฤติกรรมบางอย่างที่ไม่น่ารักก็ได้นะคะ I read about a study about different bacteria, and the person who wrote this study was very clever because one of the things they put in the title was that my bacteria made me eat a cupcake. โอ้ค่ะก็จะมีหลายคนมีการโปรโมทนะคะกับการขายสินค้าบางประเภทนะคะแล้วก็ใช้แบคทีเรียเป็นข้ออ้างนะคะว่าแบคทีเรียทำให้ฉันทำบางอย่างอย่างเช่นแบคทีเรียสั่งให้ฉันกินคัพเค้กอย่างเงี้ยค่ะ See, that's the scientist with the mind of a marketer right there. นั่นหมายถึงว่านักวิทยาศาสตร์บางคนก็เป็นนักมาร์เก็ตติ้งในเวลาเดียวกันค่ะ Because those negative bacteria, they thrive on simple sugars. แบคทีเรียตัวร้ายค่ะมันอยู่ในน้ำตาล But if we have too much negative bacteria in our body, and I call them negative because we need them in balance, but they're the ones that will take over and help us be unhealthy. We need a high level of positive bacteria, and Bacillus coagulans helps us do that. It helps support the production, the growth of those positive bacteria. สิ่งที่เรากำลังจะคุยกันก็คือว่าทำยังไงให้เราสามารถปกป้องตัวแบคทีเรียตัวนี้ได้เพราะร่างกายเราต้องการความสมดุลนะคะปัจจุบันนี้ตอนนี้เรามีแบคทีเรียตัวร้ายค่อนข้างเยอะในร่างกายเรามันจะถึงเป็นเหตุผลว่าเราเห็นในหลายๆสุขภาพของเราที่มันเกิดขึ้นในทิศทางที่เราอาจจะไม่อยากได้เพราะฉะนั้นจะทำยังไง Product ตัวนี้ก็คือหาวิธีการในการทำให้ Product ตัวดีตัวแบคทีเรียตัวดีของเราสามารถเข้าไปสร้างความสมดุลในร่างกายเราค่ะThere's a certain school of thought with gut flora, with gut bacteria, that it can change. Like let's say I had a twin, let's split me in half and make me twins. So I'm now two people. We're genetically the same, pretty much. ลองมาคิดลองดูนะคะเอาแบบสนุกถ้าเกิดว่าเขามีฝาแฝดนะคะเหมือนตัวเขาเป๊ะๆเลยนะคะยืนอยู่ข้างๆค่ะ But my twin over here has too much negative bacteria. แต่ว่าฝาแฝดเขามีแต่แบคทีเรียตัวร้ายมากมีแบคทีเรียตัวร้ายอยู่มากค่ะ Or even though our fingerprints might be the same, even though our retinal scans might be similar, his gut bacteria are different than mine. นั่นหมายถึงว่าต่อให้ทุกอย่างดูเหมือนกันหมดเลยลายนิ้วมือเหมือนกันสีตาเหมือนกันนะคะแต่ว่าตัวแบคทีเรียตัวร้ายจะทำให้เกิดผลร้ายต่อร่างกายของฝาแฝดของเขาได้อย่างชัดเจนค่ะ Now let's pretend that we eat the same things at the same time. We work out together. We do the same activities. ต่อให้เขาทั้งสองคนทำกิจกรรมเหมือนกันออกกำลังกายเหมือนกันกินทุกอย่างเหมือนกันนะคะสิ่งที่ได้คือ We get the same amount of water, hydration, the same amount of sleep. All of these factors can affect our health and our weight. So let's pretend that me and my twin here, he's very good looking, that we are the same in all of those regards. ต่อให้ทุกอย่างเหมือนกันนอนเถากันกินน้ำเถากันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย If his gut flora are different, the food that we eat, even though we're eating the same amount of food and the same kinds of food,
he might be extracting more nutrition than I am. And so eating the same foods in the same amounts with the same activity, he could gain more weight where I might lose weight. ฝาแฝดของเขาที่มีตัวแบคทีเรียตัวร้ายอยู่เยอะที่มันมาจากน้ำตาลที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้มันอาจจะทำให้ในเรื่องของการเผาผลาญพลังงานของเราซึ่งแตกต่างกันอย่างที่เขาบอกนอนเท่ากันออกกำลังกายเหมือนกันกินเหมือนกันทุกอย่างไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยแต่ว่าฝาแฝดของเขาอาจจะได้รับสารอาหารเข้าสู่ร่างกายมากกว่าเขาเพราะเรื่องของปริมาณของแบคทีเรียตัวร้ายและตัวดีที่มีไม่เท่ากันค่ะSo I would ask again the question, who's in charge here? Are we in charge or are they in charge? It's hard to say, isn't it? But we have the ability to control and change the balance of good and bad bacteria. ค่ะสิ่งที่เขาบอกก็คือว่าทั้งหมดที่เราพูดมามีที่เราค่ะว่าเราจะ manage มันยังไงเราจะวางแผนในเรื่องของความสมดุลตรงนี้ได้ยังไงค่ะ So I just think that is so fascinating that the bacteria, these little things we can't see, can't smell them, can't hear them, they can't talk to us, but they have so much to do with our functioning. ต่อให้เรามองไม่เห็นแบคทีเรียเพราะมันเล็กมากแต่ให้เชื่อเถอะค่ะว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันมีผลกระทบต่อร่างกายเรามากค่ะ Okay, beta glucan is the next ingredient we want to talk about. Now, beta glucan can come from a lot of different sources. เบต้ากลูแคนค่ะมันสามารถมาได้จากหลายที่หลายแหล่งของอาหารค่ะ See, we have some sources here. We have some this appears to be seaweed. We have mushrooms. Mushrooms are full of polysaccharides. Beta glucan is a polysaccharide. ค่ะอาจจะเห็นว่าตัวที่เขายกขึ้นมาให้เราเห็นตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นสาหร่ายก็ดีคุ้นเคยนะคะเหมือนอยู่ในหม้อซุกี้เราเนาะคล้ายๆนะคะแล้วก็มีเห็ดนะคะซึ่งเราทราบอยู่ดีแล้วค่ะว่าสิ่งเหล่านี้มันดีต่อสุขภาพของเราด้วยในหลายๆเหตุผลนะคะ See, we have different grains down here. We have some oat, and that is probably some cracked oat, and those are smashed oats. That's probably millet, a different type of grain. ค่ะแล้วก็มีพวกธัญพืชต่างๆด้วยค่ะนี่คือที่มาของเบต้ากลูแคนค่ะNow, each of these different sources will have a different type of beta glucan. แต่ละตัวก็ให้เบต้ากลูแคนที่ต่างประเภทกันออกไปค่ะ Because beta glucan it's a family. It's not a specific compound. It's a group of compounds. ค่ะมีหลายชนิดเลยนะคะซึ่งเขาขอใช้คำว่าเป็นครอบครัวของเบต้ากลูแคนเลยค่ะ Well, you can go through each of these processes and figure out which one is the perfect beta glucan for supporting your immune system, or you can pretty much rely again on bacteria to help us out, because we can also ferment ingredients that the byproduct is beta glucan, specific types of beta glucan. ค่ะซึ่งเราสามารถเจาะลึกไปได้ละค่ะว่าตัวไหนที่เป็นเบต้ากลูแคนที่ให้ผลประโยชน์ที่แตกต่างกันอะไรอย่างไรนะคะแต่ตอนนี้เรากำลังจะมาคุยกันในเรื่องของเบต้ากลูแคนที่จะไปเซิร์ฟตัวแบคทีเรียที่จะเข้ามาดูแลสุขภาพของเราจากโปรดักต์ค่ะ So the beta glucan they are again short chain fibers that help our body. They support our immune system, and they also help with the bacteria. They help to feed the bacteria. Are you familiar with the terms prebiotic versus probiotic? เรารู้จักพรีไบโอติกกับโปรไบโอติกไหมคะสิ่งที่เขากำลังจะคุยตอนนี้ที่นั่นหมายถึงตัวเบต้ากลูแคนถ้าท่านลองนึกถึงตัวลักษณะของทางสารเคมีเนาะทางวิชาเคมีเนาะที่มันจะมีลักษณะของสายใยของตัวเบต้ากลูแคนเนี่ยค่ะมันจะเป็นสายยาวซึ่งมันจะแตกต่างกันกับตัวอื่นๆอย่างเช่นน้ำตาลและอื่นๆที่มันมีสายที่สั้นลงนะคะแต่ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นช็อตแล้วนะคะเป็นสายช็อตNow, I asked a very short question there, and you translated for a very long time. So I'm wondering, and that's great, but did you explain the difference between pre and pro there? No, I just said that it's short beta glucan. Oh, sure. Well, okay. Well, then I will explain that because the difference between, and most of you probably know this, but the difference between a prebiotic and a probiotic is the probiotic is the bacteria itself. The prebiotic is the food that helps support the probiotic. Probiotic กินเป็นแบคทีเรียแล้ว prebiotic ก็จะเป็นอาหารที่จะเข้าอยู่ในช่วงของเส้นใยโครงข่ายของการทำงานของพวกเขาเนี่ยค่ะ Okay, and so it's important to have both of them in there. So the fiber that we have in there is a good prebiotic. The beta glucan is also a good prebiotic. But the difference is that the fiber doesn't necessarily support our immune system where the beta glucan does.
เบต้ากูแคนเป็นโปรไบโอติกตัวหนึ่งค่ะที่เป็นไฟเบอร์มันเป็นไฟเบอร์ชนิดหนึ่งด้วยแล้วก็เป็นโปรไบโอติกด้วยนะคะซึ่งมันจะเข้ามาสู่ในกระบวนการของการทำงานของเราในครั้งนี้ค่ะเป็นอาหาร What did I do? ว้าวก็ There we go. Okay, now fructooligosaccharides. It's a big, scary word. The acronym is FOS. F-O-S. ตัวนี้นะคะฟุกโตออริโอซัคคารายออกเสียงยากนิดนึงนะคะเราเรียกกันว่า FOS ตัวนี้นะคะเรากำลังจะคุยในเรื่องของไฟเบอร์ค่ะ Now, this is a type of inulin. It's a type of fiber. And if we go back several slides, it says there's inulin fiber in the product. This is what that is. Now, this scary-looking monster here is the chicory root. ชื่อของเขาค่ะออกเสียงยากก็ chicory root นะคะเป็นเหมือนเป็นรากไม้ชนิดหนึ่งเขาคุยว่ามันคือตัวไฟเบอร์นะคะก็ถามมาให้ก่อนหน้านี้เขาบอกว่ามีทั่วโลกแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้คุ้นเคยในการรับประทานค่ะ Now, we were going through these slides beforehand, and she looks at this and says, "What is that? I don't. It's like I don't want to eat that. What is that?" Well, it's also called a Jerusalem artichoke. It has very different names. It's not something that you will necessarily find next to your carrots or the celery, but it is it's a really good source of these edible fibers, these soluble fibers. ที่เขาบอกค่ะเป็นไฟเบอร์ชนิดดีที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยกับมันแล้วมันไม่มีขายในซูเปอร์มาร์เก็ตข้างบ้านเราแน่นอนนะคะถ้ามีก็คงไม่ซื้อมันดูไม่น่ากินเลยใช่ไหมคะพี่ One interesting thing about this FOS is it's a material that is sometimes used as a light sweetener, but it is purely fiber. มันคือไฟเบอร์ที่light sweetener มันเหมือนหวานน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ It just doesn't seem like it should be a sweetener because it's a positive, healthy thing for you, and sweeteners usually are viewed as being a negative thing, right? ค่ะแบบขยายความเมื่อกี้นี้ก็คือไม่มีส่วนในเรื่องของ sweetener ค่ะ So we have a great deal of this, and now this is the fiber that I'm talking about that is good as the prebiotic in addition to the beta-glucan. ค่ะเป็น prebiotic ของอีกประเภทหนึ่งช่วยกันกับ beta glucan ค่ะ Now, of course, this gets mashed up and pulped and extracted and all of that. We're not like grating roots into the product or anything like that. สกัดมันออกมานะคะไม่ได้ป่นแล้วก็ไม่ได้บดแล้วก็ใส่เข้าลงมาเลยค่ะ Get extra chewy. จะให้เคี้ยวก็คงไม่ไหวนะคะ One thing that we have focused on is in our whole business model is the suspension gel technology, and you'll notice that this product is powdered. It is a powdered drink mix. ค่ะถ้าเราดูกันจากตัว product ที่เราเคยมีมันจะเป็นลักษณะรูปแบบเจลแต่ถ้าเรากลับไปคุยกันเรื่องที่เราคุยกันมาเรื่องโปรตีนทั้งหมดมันไม่เป็นเจลแล้วเนาะมันเป็นแป้งมันเป็นผงเพราะฉะนั้นเขากำลังจะคุยว่าเอาแล้วถ้ามันเป็นผงแล้วไงต่อมันจะใช่ตัวเทคโนโลยีที่เราเคยทำงานกันหรือเปล่าเนี่ยค่ะ There's a couple of reasons why we did that. One of those reasons is the probiotic. If it's in water, it will activate. It will wake up, and then it'll create a negative situation in the product. We don't want the bacteria to wake up until it's in our intestines. We want it to be sleeping comfortably right up until then. ก็คือปล่อยให้มันหลับไปก่อนจนกว่ามันจะมาอยู่ที่ลำไส้เราแต่ทีนี้ product ทั่วไปถ้าเกิดว่ามันเอาไปทำเขาเรียกอะไรคะ probiotic ถ้าเอาไปโดนน้ำมันจะตื่นก่อนซึ่งพอมันตื่นก่อนเสร็จปุ๊บมันจะมีส่วนที่มันไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยพยายามทำให้มันเนี่ยไปตื่นที่ถูกที่จึงทำให้มันเป็นในรูปแบบผงค่ะ So we don't want the bacteria to be angry at us. We want it to wake up in our intestines warm and just like and just wake up very nicely. แล้วก็จะปลุกมันให้ตื่นขึ้นมาพร้อมทำงานในจุดที่ถูกต้องนะคะแบบไม่โมโหด้วยนะคะ Well, with a dry product, we have a technology that is able to fit right into our product line here. It's able to absorb. The suspension gel technology aids us in a lot of ways, and this is one of the ways. If you look at the suspension gel technology, the benefits of it, first of all, it's more convenient, frankly, and you don't have to
reach in your pocket and find the pill and then like pick the lint out and then eat that. And you know what? You do that, nobody is going. You can't share that with somebody. Here, try this. And like, no, that's for you. I don't want that. So it's much more convenient. Better distribution. One of the beauties of suspension gel technology is the first packet that is filled is the same as the last packet that is filled. They're going to be evenly distributed. The gel suspends all of our nutrients. Better absorption. That's one that we like to focus on. Better absorption, it really helps with that. And with this new technology, and even with Gelplus specifically, all the previous versions of suspension gel have had preservatives in them. This is preservative free. This is a great process. But the one we want to really focus on today is better absorption. Excuse me I am sorry. ตอนนี้นะคะเรามาคุยกันในเรื่องของจุดเด่นของ Product เราเขาย้ำมาตลอดว่า Product Line ของเราทั้ง7ตัวก่อนหน้านี้นะคะสามารถที่จะไปควบคู่กันกับ Product ตัวใหม่ที่เรากำลังจะคุยถึงแม้ว่ามันจะเป็นในรูปแบบผงก็ตามเพราะฉะนั้นกลับมาคุยกันในเรื่องของจุดขายของ Product ของเราก่อนในเทคโนโลยีที่เป็นเจลของเรานะคะมีอยู่4ข้อตรงนี้อันดับแรกคือความสะดวกนะคะในการรับประทานของคุณลูกค้าอันดับที่2คือการขนส่งการใช้งานนะคะเพราะว่าในการที่เราจะพกพาไปในแต่ละที่ด้วยนะคะในการขนส่งด้วยต่างๆคุณภาพตั้งแต่เริ่มจนถึงลูกค้าเปิดถุงจะต้องเป็นเหมือนเดิมนะคะต่อมาก็คือเรื่องของการดูดซับสารอาหารเข้าสู่ร่างกายซึ่งเป็นตัวที่เขาไฮไลท์ในวันนี้และอีกอันนึงก็คือไม่มีตัวในเรื่องของสารกันเสียค่ะ So you're all being very patient. You're being very good at this. I have been talking for about an hour now. I have forgotten to let her translate 3 times. That's about once every 20 minutes. So I might do it 1 or 2 more times, and I'm going to try not to. I'm going to try to remember. It's okay. Okay, so better absorption. There we go. I like this guy. He's my buddy. Because I can, we don't have to hurt anybody, and I can still show you all the parts inside. ค่ะเขาก็อยากให้ดูตัวข้างในร่างกายเพราะตะกี้เขาบอกว่ามันเป็นร่างกายของเขานะคะซึ่งไม่ต้องกอดกันหรือพากันออกมาก็สามารถที่จะเห็นข้างในได้ค่ะ So we're going to talk about absorption. Why suspension gel helps better absorption. How it helps better absorption. And while the slides themselves may look technical, we're not going to talk super technical. We're going to explain them in ways that are very simple to understand, hopefully, and simple to explain. ถึงแม้ว่าตัวที่เราโชว์เนี่ยนะคะมันอาจจะดูยากสักหน่อยนะคะอาจจะดูแบบวิชาการแต่เดี๋ยวเขาจะพยายามอธิบายให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นสิ่งที่กำลังจะคุยอยู่คือเรื่องของการดูดซับสารอาหารที่เราเป็นหัวใจของเทคโนโลยีเจลของเราค่ะ There's hundreds of thousands of doctors all over the world that would love to tell you all of the super important details about absorption and all of that. We want to keep it very high level so that we can understand it, we can help share it with people and help them understand it. ไม่ต้องกังวลนะคะถึงแม้ว่านักวิชาการหลากหลายนะคะจะพยายามพูดให้ดูฟังยากแต่เดี๋ยววันนี้จะพูดให้ง่ายๆในเรื่องของการดูดซึมค่ะ Okay, so absorption begins in the small intestine. It goes down your esophagus into your stomach and it gets pushed into your small intestine. ค่ะเวลาเราทานอะไรเข้าไปมันก็จะมาตามเส้นทางของมันนะคะแต่ว่าเรื่องของการดูดซึมเนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้วมันไม่ได้อยู่ที่กระเพาะอาหารแต่มันจะเริ่มที่ตั้งแต่บริเวณลำไส้ของเราค่ะ Now there's different parts of the small intestine. There's 3 different sections and different nutrients will absorb at the different sections. ในลำไส้ของเรามีอยู่3ส่วนนะคะซึ่งในแต่ละส่วนจะทำหน้าที่ในการดูดซึมสารอาหารที่แตกต่างกันค่ะ Think of it like an exit on the freeway, the highway. If you miss your exit, it's a lot harder to get where you're going. You can still possibly get there, but you're going to have to go the long route. ค่ะเขากำลังจะให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นก็อย่างเช่นว่าถ้าเราขึ้นบนทางด่วนเนี่ยแล้วเราลืมที่จะไปในเส้นทางที่ถูกต้องหรือออกในทิศที่ถูกต้องมันยากมากเลยนะที่เราจะกลับมาในทิศทางเดิมค่ะ Now there are certain nutrients like fats, for instance. Fats will absorb the whole length. That's like saying,Take me to Bangkok. Okay, you're on the freeway. Any one of these exits will do. Any one of them will work.
ค่ะตัวอย่างหนึ่งที่เขาพูดถึงก็คือเรื่องของไขมันนะคะแหมมันเก่งจังเลยมันสามารถที่จะเข้าสู่ร่างกายของเราในทุกช่องทางการออกนะคะนั่นหมายถึงว่าตลอดเส้นของลำไส้ของเราเนี่ยค่ะไขมันมันสามารถดูดซึมได้ตลอดเลยค่ะ I'm aiming the wrong direction. The screen is not going to help me. I got to aim over here. This is a section of the small intestine. Okay, if we kind of zoomed in on it and we peeled some stuff away, and this is the center of that. That's where the food would go through. ค่ะอันนี้เรามาดูกันภายในลำไส้เรากันบ้างนะคะเราขยายออกมาให้เห็นในแต่ละชั้นของลำไส้ของเราค่ะและตรงกลางนั้นก็คือส่วนที่อาหารที่เรารับประทานเข้าไปมันมีการเคลื่อนไหวอยู่ตรงนั้นค่ะ And we're going to continue zooming in. So now we've taken that section and we've kind of peeled it away. We didn't have to hurt anybody. It's all good. ค่ะเขาก็แบะออกมาให้ดูนะคะของลำไส้ด้านในของเราแบบขยายให้เห็นชัดขึ้นค่ะ Now inside your intestine there are a bunch of wrinkles in there, so it gives more surface area. And each of these wrinkles, you'll see they have little bumps on them. It looks like a little hand right there, like you could give it a high five. I think it's not a good idea because our hands Not a good idea, that's right. ค่ะก็คือในลำไส้ของเราถ้าเกิดขยายออกมาก็จะเห็นเป็นเหมือนริ้วรอยเยอะๆในแต่ละริ้วรอยจริงๆแล้วถ้าเราซูมเข้าไปข้างในมันจะมีเหมือนเป็นขนเล็กๆเล็กๆนะคะที่มีลักษณะเหมือนกับนิ้วนะคะที่ขึ้นมาเป็นเหมือนแง่งๆแบบนั้นนะคะ And so here is the enlarged version. We take a small little section of that and we enlarge it, and we get these things here that look like little fingers. They're called villi. ตัวนี้คือวีไลน์นะคะถ้าเห็นตัวไอ้ที่มันเป็นเหมือนบินได้อยู่ตรงนั้นนะคะหยิบมา1ชิ้นแล้วก็ขยายให้ใหญ่ขึ้นมาอีกค่ะตัวนี้ที่เขาเรียกก็คือวีไลน์ Now if you look inside the villi, there are cellulars. There's blood vessels. There's arteries that have oxygenated blood, and there are veins that have the deoxygenated blood. So this is transferring nutrition, but it also transfers nutrition into the blood. ค่ะถ้าเราจะสังเกตนะคะนี่คือเส้นเลือดนะคะตัวเส้นเลือดสีแดงแล้วก็ตัวเวนที่เป็นเส้นเลือดที่เราเห็นเข้มๆนั้นน่าจะเป็นเส้นเลือดสีดำที่เราเห็นกันอยู่นะคะมันเป็นอีกทิศทางหนึ่งของการดูดซับสารอาหารเข้าสู่ร่างกายเราค่ะ But we're not done zooming in yet. We're going to zoom in one more time. Okay, now this is one of the individual fingers. No, actually we're going to zoom in 2 more times. So one more from here. So back here we have a lot of these fingers. Here we only have one of these villi. And if we zoom in on that villi, we see there's little hairs on there. These are called microvilli. วีไลน์เมื่อกี้ที่เราเห็นนะคะมันยังไม่จบเท่านั้นค่ะมันเจ๋งไปกว่านั้นอีกเพราะถ้าเราซูมเข้าไปอีกนะคะเขายังมีเป็นขนเล็กๆหมายถึงลูกๆนะคะของเขาอยู่ด้านในอีกมหาศาลเลยค่ะ Now the microvilli is the actual point of absorption into the intestine. นี่แหละคือทิศทางของการดูดซับสารอาหารเข้ามาค่ะ So here we have a little more friendly version of the microvilli. These are individual cells that all have a really short haircut. ค่ะในแต่ละตะกี้เราคุยกันในเรื่องของตัววีไลน์เล็กๆใช่ไหมคะพอเรามาซูมให้เห็นอีกก็คือว่านี่คือ1เซลล์ที่ประกอบด้วยวีไลน์น้อยๆที่อยู่ด้านบนค่ะ Now there's 2 different ways that the nutrients can absorb through this intestinal lining. One of the ways is to go directly through the cell. It can be absorbed into the cell and pushed through back to the other side. วิธีการดูดซับสารอาหารมีอยู่2วิธีที่1ก็คือเข้ามาตรงด้านบนของหัวเซลล์นะคะที่เป็นไมโครวีไลน์ค่ะ Pardon me. And there's another way that is in between the cells. แล้วก็ระหว่างเซลล์ก็สามารถดูดซับสารอาหารได้ด้วยค่ะ So you can go through the building and out the back door, or you can go in between the buildings. เข้าได้2ข้างนะคะ But these microvilli are the point that it kind of catches them and pulls them in. Now, the suspension gel technology, the ingredients that help it absorb, that help all these nutrients absorb, the guar, the xanthan gum, the base of that gel, they facilitate, they act like a taxi, okay? You get in the car and we're going to take you right through, and they will shuttle them into or in between the cell to get those nutrients through there. They're just going to hold them by the hand and take them right through.
ค่ะตัวเทคโนโลยีเจลของเราเนี่ยนะคะก็เข้ามาสอดรับกับความสามารถในการดึงสารอาหารของตัวไมโครวีไลน์นะคะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเวลาสารอาหารมาในเทคโนโลยีของเราก็จะช่วยสามารถดึงเข้ามาแล้วก็เก็บเข้าสู่ร่างกายของเราได้ค่ะ So once it has made its way through or in between the cells, now we see that it goes back into the blood. Because it's not going to just sit here and hang out there. It's going to get all clogged up. It needs to go into the blood to be able then to be distributed throughout our bodies, to go to the different cells, to the muscles, to whatever it is that needs it. ค่ะอย่างที่เขาบอกเมื่อสักครู่เข้า2ทางที่1คือเข้าผ่านเซลล์ทางที่2คือเข้าระหว่างช่องข้างระหว่างเซลล์ช่องข้างระหว่างเซลล์ตัวนี้มันไปที่ไหนมันจะไปที่ตัวเส้นเลือดซึ่งเส้นเลือดตัวนี้พอดูดซึมสารอาหารปุ๊บมันก็จะเข้าสู่ร่างกายของเราได้เลยเช่นเดียวกันค่ะ So there's a quick little tutorial or reminder on how absorption works in our body and how suspension gel helps absorption. ค่ะนี่ก็คือสิ่งที่เรากำลังอธิบายให้ฟังว่าเทคโนโลยีของเราเนี่ยค่ะมันเข้ายังไงแล้วมันช่วยในการดูดซับยังไงค่ะ Now with our powder, our Pro Shake, we have a new technology, the crystal gel technology, so that we can get the same result using a dry material. ค่ะคราวนี้มาถึงที่ Product ตัวใหม่กันบ้างถึงแม้ว่ามันจะเป็นลักษณะแบบผงนะคะเรามีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Crystal Gel Technology ค่ะที่ตัวนี้นะคะเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้ได้ผลในเรื่องของการดูดซับแบบเดียวกันกับเจลตัวเดิมค่ะ So when you add this to water or milk or whatever you want to add it to, let it hydrate for a moment, and once it's hydrated, it will work in your body as suspension gel technology does. แล้วตัวนี้นะคะเขาทำมาเป็นเทคโนโลยีพิเศษที่เมื่อเราเอาไปผสมกับน้ำหรืออื่นๆที่เรามองว่าสมควรนะคะให้เวลากับเขาสักนิดนึงแล้วเขาจะสามารถทำหน้าที่แตกตัวให้กลายเป็นเหมือนเทคโนโลยีเจลที่เราเคยมีในรูปแบบซองก่อนหน้านี้ค่ะ Now the fun part about this is it doesn't need to be the suspension gel ingredients don't need to be it doesn't have to be this big scary container. It is still mostly whey protein. ไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้มันผสมขวดใหญ่ๆเหมือนที่เราเคยเห็นแบรนด์อื่นๆที่ต้องใส่แบบโอ้โหเป็นขวดมากมายนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ Well, to clarify, this product is still mostly whey protein, not the suspension gel. อีกครั้งหนึ่งตัวนี้คือ whey protein นะคะ So we have 28 grams of whey protein isolate. The product itself is 44 grams overall. ตัวนี้ในหนึ่งเสิร์ฟเนี่ยค่ะอยู่ที่44กรัมนะคะและในนั้นก็จะมีโปรตีนย้ำอีกครั้งคือ28กรัมค่ะ So as we add this to the water, we get our suspension gel, and it fits right in, complements the line that we have. So we have suspension gel technology and we have crystal gel technology. อย่างที่เขาพูดมาตั้งแต่ตอนแรกว่าเราไม่ได้มีเพียงแค่7ตัวเท่านั้นแต่เรานับกันที่8เพราะว่าเมื่อเอาตัว Product ตัวสุดท้ายของเราที่เป็นWhey Protein มานับร่วมด้วยนะคะในเทคโนโลยีใหม่ Crystal Gel ของเราเมื่อสักครู่นี้เราจะมีครบลาย Product อยู่ที่8ตัวด้วยเทคโนโลยีเดียวกันค่ะ One thing that I want to do is to thank Rungrat, the whole team, because as we developed this product and we developed it together, talking what we want, what would be the best for each of you, each of the team members, their concern was with nutrition. Their concern was making sure this was the best product out there. เขาบอกว่าตอนขั้นตอนของการพัฒนา Product เนี้ยเขาไม่ได้คิดแค่ตัวเขาหรือว่าตัวทีมงานของเขาเท่านั้นแต่เขาเองเขาก็คิดมาเผื่อสำหรับพวกเราคนทำงานด้วยค่ะว่าเราจะทำ Product ที่ดีที่สุดออกมาให้เหมาะสมได้อย่างไรค่ะ We looked at other products, other types of protein that other people use, other competitive things, and made those decisions based on what's going to be best for the person, not necessarily best for the company's pocketbook. Ultimately, it was made in a very, I feel, a very good way, the decisions. สิ่งที่เขาทำออกมาเขามองจากคู่แข่งด้วยคู่แข่งมักจะทำ Product ที่เหมาะกับเฉพาะบุคคลนะคะแต่ว่าสำหรับตัวนี้เนี่ยเขาทำขึ้นมานอกจากจะเหมาะสำหรับการรับประทานแล้วแต่ยังจะเหมาะในเรื่องของการทำธุรกิจด้วยค่ะ This is a very high quality product with very high quality extra ingredients that didn't really need to be there. If we wanted to just sell a whey protein product, whey protein isolate, we could.
could have used a lesser grade of isolate. We could have used less isolate, but they really wanted the best for the consumer. สิ่งที่บอกว่าดีต่อการทำธุรกิจเพราะว่าสิ่งที่เราใช้ทั้งหมดเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะเขาย้ำเสมอว่าถ้าเกิดว่าเขาอยากทำเวย์โปรตีนให้เหมือนกับคนอื่นเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องใช้โปรตีนไอโซเลตก็ได้ใส่ให้มันน้อยลงมากว่านั้นก็ได้หรือว่าสารอาหารต่างๆไม่ต้องย้ำเยอะขนาดนี้ก็ได้แต่สิ่งที่อยากจะทำคือต้องการโปรดักต์ที่ดีจริงๆและดีต่อการทำธุรกิจด้วยค่ะ So that's something that I am very grateful for. As a product developer, I have my own. I'm kind of a product snob, if that word translates. I'm a nutrition snob. If it's not going to be important that it's in there, if it's not going to be healthy for you, I don't see why we should bother adding it. But if it's going to do the job, if it's going to do it right, I'm all in favor of it. ในฐานะของคนที่พัฒนา Product ด้วยนะคะแล้วก็คนที่ดูเรื่องของโภชนาการตัวเขาเองถ้าเกิดว่ามันไม่ดีหรือว่ามันยังดีไม่สุดเขาเองก็ไม่อยากทำเหมือนกัน And so many people that I've worked with, so many groups that I've worked with in previous lives are much more worried about, let's just get the product out there. Let's get something that will make people happy and we can sell it, as opposed to getting the right product. And that I want to thank the staff for thinking that way. ค่ะที่ผ่านมาเขารู้จักหลายคนกับทั้งเพื่อนที่ทำงานของก่อนหน้านี้กับเขาด้วยทุกคนแค่คิดว่าจะทำยังไงให้มันมี Product ออกมาขายแต่ว่าไม่ได้ให้ความสำคัญว่ามันจะต้องเป็น Product ที่ดีที่สุดหรือเปล่าซึ่งมันเป็นสิ่งที่แตกต่างกับสิ่งที่เขาคิดอยู่ตอนนี้ค่ะ And I honestly think that we should give them a round of applause for that thinking. และเขาคิดว่าเราควรที่จะปรบมือดังๆให้กับความคิดนี้ค่ะNow we do have time for some questions, and there will be answers associated with the questions. Sure. ตอนนี้เข้าสู่ช่วงของการถามคำถามค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มีคำถามเราจะเข้าสู่ช่วงของ Q&A มีคำถามไหมคะค่ะอยากถามว่าอย่างต้องการให้ลูกชายทานนี่ลูกชายอายุ8 ขวบเนี่ยสามารถทานได้ในมื้อเช้าไหมเพราะว่าแบบปกติเขาไม่ค่อยทานอาหารเพราะต้องไปโรงเรียนแต่เช้าอย่างเงี้ยเด็ก8 ขวบสามารถทานได้ On the behalf of mothers of a boy 8 years old, she wants to know is it possible to serve him with this product because normally in the morning he has no time for his breakfast. I'm glad you asked that because I meant to mention that earlier when we were talking about who can use it and when they can use it. I got a little excited and I moved on, and we should have talked about that. เขาอย่างที่เราคุยกันมาตั้งแต่ตอนแรกว่า product ตัวนี้มันเหมาะสำหรับในหลายๆกลุ่มในหลายประเภทอยู่ที่ว่าเราจะเซิร์ฟเขาในวัตถุประสงค์อะไรเดี๋ยวเราสามารถที่จะเจาะลึกกันได้ค่ะ It's up to each individual person how old someone is when they would give them a supplement. But at the age of 8, they're well old enough to be able to take this product or really any of the supplements that we have. I have a 2-year-old grandson that I will feed him as much of this as he will drink. He's been sick a little bit and he's underweight. He needs to put on some weight, and I'll feed this to him all day long if he'll drink it. ค่ะเขาบอกว่าอายุที่ต่างกันความต้องการของปริมาณสารอาหารที่แตกต่างกันนะคะถ้าสำหรับน้องอายุ8 ขวบเนี่ยจริงๆสามารถที่จะรับประทานโปรดักต์ทั้งหมดที่เรามีอยู่ได้อยู่แล้วอย่างที่เขาพูดถึงหลานเขาที่อายุ2 ขวบน้ำหนักค่อนข้างน้อยเขาก็ให้หลานเขาทานตัวนี้เหมือนกันเพื่อที่จะเพิ่มน้ำหนักค่ะ And along that same line, when it comes to the ages associated from my 2-year-old grandson up to my 85-year-old mother, everyone can benefit from this product, from a whey protein isolate product, because assuming that they don't have a milk allergy, if they have a milk allergy, that's a different story. But the protein content, the fat, the carbohydrate content, it's very well balanced. It's beneficial for them, and so everyone within that age range can use this product effectively. ตั้งแต่เด็กน้อยไปจนถึงผู้ใหญ่นะคะจะได้ประโยชน์จากการรับประทานโปรดักต์ตัวนี้ทุกคนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวโปรตีนนะคะแล้วก็สารอาหารที่ได้เขาแยกออกประเภทออกไปว่าการรับประทานนมทั่วไปกับการรับประทานตัวนี้ซึ่งให้ผลที่แตกต่างกัน
ถ้าเกิดดึงไปตอนแรกที่เราคุยกันเขาก็จะบอกว่าตัว product ตัวนี้มันมีสารอาหารที่ดึงออกมาแล้วที่สำคัญในหลายๆอย่างนะคะถ้าจะตอบคำถามจากที่เขาพูดเมื่อกี้ก็คือทานได้ค่ะทานได้ Thank you for asking that. But actually, in case that she asked, because she want to use this product to replace breakfast. To replace breakfast, it's Because a perfect way to do that. Because she said her son has no time for breakfast, Yeah. and she want to use this product to replace it. Absolutely. Absolutely. You know what's better than no breakfast? ดีกว่าไม่ได้กิน ไม่ปกติอะเขาจะทานตัวอูมิกับตัวมีนอยู่แล้ว ทีนี้ด้วยรสชาติที่เทสมา มันก็เลยขอย้ำทีว่ามันทานได้แทนมื้อเช้า โดยดีกว่าไม่ได้ทาน ค่ะ คือรสชาติมันจะดีกว่าเขาทานมินเพราะมินมันจะรสออกรสเปรี้ยวจะ อ๋อ นี้ถ้าผสมแล้วทานได้ก็น่าจะ ผสมหมายถึงผสมรวม ผ ไป ส เล มรวม ย ไปเลยเพราะเมื่อกี้ของบริษัทเทสมาแล้วอร่อยรสชา อ ติ ร่อยbecause he just trying just now the outside they mix the product between ตัวไหนนะคะอันไหนอะไรนะคะ มีวิตามินสีแดง ค่ะแอนกับอันไหนนะคะกับตัว กับตัว Pro because they mix this product together with the Mint and mint Pro. yeah and the taste is very good so that's why she is thinking normally the sons normally take the mint in the morning already she has the idea that why don't mix it for her son to take it in the morning as a breakfast That would be perfect. It would give him the vitamins and minerals that he needs, give him the protein that he needs especially at that age. It's a good age for growing. It's going to give the calcium that he'll need. It's going to give him the protein that he'll need because he's at 8 years old. He's growing. ค่ะเขาบอกว่าดีค่ะช่วงที่น้องกำลังเติบโตด้วยยิ่งได้ทั้งโปรตีนได้ทั้งวิตามินอีกอันนึงที่เขาย้ำก็คือในเรื่องของแคลเซียมซึ่งเขาก็มีอยู่แล้วในนั้นค่ะ And at that age, there's 2 types of bad breakfast. There is no breakfast, which is bad, and there is sugar. Sugar for breakfast, which is bad. สรุปก็คือ Protein and vitamins and minerals, that's right on the money. อาหารเช้าที่ไม่ดีสำหรับน้องมี2อย่างคือไม่มีอาหารเช้ากับอาหารเช้าที่มีน้ำตาลเฮ้ยหนูให้ลูกกินอะไรนะไม่ใช่พี่ปลาต้องโกะนมข้นหวานจัดเลยเน้น สำหรับคนที่แพ้นมอะค่ะ so for the people who allergic lactose For lactose, the way around that, this is still a product that can be used. We need to use a lactase enzyme. So if we get a dietary enzyme, so we already passed the test right or we need to do a test for an individual, they should. I was mentioned to someone yesterday. My son-in-law is lactose intolerant, and he's tried the product and he hasn't had any specific issue with it. Different people have different levels of sensitivity, so it's hard to say. หลานเขาแพ้เหมือนกันแต่ว่าเขาบอกว่าการแพ้ของแต่ละคนมีระดับเลเวลการแพ้ที่ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นคือตัวหลานเขาเนี่ยทานได้ทีนี้ถ้าแปลจากเมื่อกี้คือเขาเองเขาไม่ได้พูด100%ว่ามันจะไม่แพ้เพราะแต่ละคนมันมีเลเวลการแพ้ต่างกัน Now, if we go back to way back here, this lactose is going to move through this outer filter, the membrane. Some of it might bounce back in, so a little bit of it might stay, but by and large, a great deal of the lactose has been removed. So a milk allergy and a lactose intolerance are different. So in milk allergy, that is something that a person would need to be concerned with because this is a milk derivative. But a lactose intolerance, the lactose levels are so low. So can you explain about what difference between those two things? Because for Thai people, actually nowadays when we talk, we will say, "Oh, I am a lactose intolerant," but we don't know how different about. Well, lactose intolerance is your body's inability to break down lactose. Lactose takes a certain enzyme that then breaks. Lactose is a sugar. It breaks it into 2 different sugars. I think glucose and galactose are the outcome of that. And if you don't have that enzyme, then it makes you bloated and very uncomfortable.
And if you are lactose intolerant, you know what I'm talking about. คือถ้าแพ้แลคโตสคือไม่มีเอนไซม์ไปย่อยแลคโตส How can we know that we are lactose everyone around you will know. You will know. When you eat dairy, go to yes, you'll be running to the restroom. You'll be very bloated, very uncomfortable, and it'll be associated with when you're eating lactose-containing products like cheese. Sometimes have lactose, milk. Dairy products, yogurt. Yeah. Now there are, by taking a lactase enzyme or a dietary enzyme, that will contain the enzyme that breaks down lactose, and so it will help. มันจะต้องมี product ที่แยกออกไป So how's about the milk allergy? The milk allergy. The milk allergy is actually caused by a type of protein that your body is allergic to. So there's certain little proteins. They're not the whey protein or not the milk protein, but there are little proteins in there, like a nut allergy. That is generally going to be from a little protein that is in the nut. The milk allergy is caused by a type of protein that is in the milk, and some of that may be retained through this process. And so the milk allergy is separate from the lactose intolerance, because that's an enzyme deficiency, where this is an allergy to a specific protein. So if I am the milk allergy, what will be on my body? Spot or? I am not sure. It would depend on the individual and the severity of that. I'm a chemist by education. I'm not a medical doctor. So it's difficult for me to say what those allergies are, what the responses would be to them. So for the most people that we know that they concerns about drinking milk, most of them are lactose intolerant. Yeah, if you have a milk allergy, you're aware of it. Okay. It's like if you're diabetic, you know you're diabetic. แสดงว่าส่วนใหญ่ที่เรารู้กันที่เราทานนมแล้วรู้สึกว่าเราต้องเข้าห้องน้ำน่าจะเป็นปัญหาจากการเป็นแลคโตสมากกว่าซึ่งตรงนี้เรายังมีแลคโตสหลงเหลืออยู่บ้างใน product เรามีโอกาสในการแพ้ไหมขึ้นอยู่กับบุคคลแต่ถ้าเกิดว่าแพ้นมคือโปรตีนในนมเมื่อสักครู่ที่เขาพูดบุคคลพวกนั้นเขาน่าจะรู้ตัวเขาเองอยู่แล้วว่าเขาทานนมไม่ได้ซึ่งอันนั้นชัดเจนค่ะ Thank you Yes. คำถามขออนุญาตขอเป็นพี่ได้หรอ โลพัสสำคัญและจำเป็นอย่างไรสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะหัวใจล้มเหลวอะไรกับ heart population heart failure Proplus ใช่ไหมคะ She asked about the heart so is this good how good for the people who have the problems about their heart Whey protein is not a negative thing for the heart. It is the fiber in the product actually makes it a heart-healthy product. That helps to maintain healthy cholesterol levels in the body. It kind of acts as the soluble fiber can kind of help scrub clean the cholesterol bits that are in the arteries. So it can help balance healthy cholesterol levels. But whey protein itself is not a negative aspect. Good healthy protein is positive in a lot of ways. I can't think of a specific way that it is going to directly benefit the heart, but it's not going to be a negative thing for it. ค่ะที่เขาคิดถึงทั้งในเรื่องของโปรตีนก็ดีไฟเบอร์ต่างๆที่อยู่ด้านในก็ดีมีแต่ผลดีต่อหัวใจทั้งสิ้นยังมองไม่เห็นในกลุ่มที่จะมีผลที่เป็นผลร้ายค่ะ The vitamins, the fiber, that content is very positive for the heart, though. ค่ะดูที่เขาคิดคือทุกอย่างดูแล้วมันเป็นผลที่ดีทั้งนั้นเลยค่ะ Yes sir. Actually I just would like to ask you about how it can help to promote heart condition heart health can How you to understand me How can we promote the product as being heart healthy? ช่วยให้สุขภาพหัวใจมันดีขึ้นนะคะได้อย่างไร It's not just she didn't mentions about how to help their heart To market the product as being heart healthy? yes Okay. The fiber and the vitamin content make it very heart healthy. And if you were to combine this with heart,
Now it's very, very heart healthy. The whey protein will promote your ability to be more active, which can then help be heart healthy by moving around. You're benefiting the blood flow, helping to maintain healthy cholesterol levels. The one ingredient, the whey protein itself, is not necessarily tied to heart health, but healthy protein intake is. Healthy activity, healthy fiber levels definitely is a heart healthy thing. ถ้าจับได้เมื่อกี้น่าจะเป็นเรื่องของคอเลสเตอรอลด้วยที่มันจะช่วยในเรื่องของการไหลเวียนของโลหิตต่างๆด้วยค่ะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ช่วยทำให้คอเลสเตอรอลของเราไม่ได้มีปัญหาถ้าเกิดว่าเรารับประทานตัวนี้แล้วก็ช่วยลดในเรื่องของปัญหานั้นต่อมาก็คือว่าตัว product ที่อยู่ข้างในมันช่วยทำให้หัวใจแข็งแรงแล้วก็โปรตีนที่ได้ต่างๆเนี่ยมันช่วยเสริมกันทำให้หนึ่งคือหัวใจแข็งแรงขึ้นการไหลเวียนโลหิตที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะใช้ตัวนี้ในการโปรโมทกับคนที่มีภาวะหรือว่าคนที่กังวลเรื่องนี้นะคะก็สามารถพูดในจุดนั้นได้เรื่องของการไหลเวียนโลหิตได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เห็นเขาเน้นเรื่องไฟเบอร์มากนะ ค่ะ เขาเน้นว่าไฟเบอร์นี่จะช่วยเรื่องแต่เขาพูดเรื่องไฟเบอร์ดีกับหัวใจด้วย ใช่ นะคะ เพราะว่ามันช่วยเรื่องล้างหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดสะอาดขับไอ้พวกคอเลสเตอรอลไขมันอะไรอย่างนี้ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดี She mentions about the fiber can help to clean the vein. Is this Yes, right? that's actually why it's heart healthy. ค่ะ Fiber is when I say it kind of helps to scrub the veins. It helps to maintain healthy cholesterol levels. That's the way of saying that we are really allowed to talk about. If we were to say that it improves cholesterol or lowers cholesterol, that kind of moves us into a drug claim. But fiber is heart healthy by helping to maintain healthy cholesterol levels within your blood vessels. โอเคเราพูดว่าเราช่วยลดหรือเพิ่มคอเลสเตอรอลไม่ได้มันพูดไม่ได้ค่ะแต่ว่าตัวไฟเบอร์ที่อยู่ข้างในช่วยในเรื่องของอย่างคุณพี่ท่านนี้เมนชั่นว่าเราทำให้ระดับของคอเลสเตอรอลของเราอยู่ในระดับ healthy เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้ตัวหัวใจมีผลดีต่อหัวใจแบบนี้แล้วกันค่ะ Does that address the question? It is heart healthy. It's a question of how you word the answer, I guess. Yeah. ค่ะมีคำถามอื่นค่ะรบกวนเดี๋ยวหนูมาที่คุณพี่ท่านนี้แล้วกลับมาที่พี่สองท่านนะคะค่ะ Does Proplus contain caffeine or not? And if we eat instead of dinner, will it affect our sleep or not? The first part is what? The first part of the question? Does Proplus contain caffeine? Does caffeine Proplus contain caffeine? And if it Because it does, comes from dark chocolate. the chocolate that is contained in caffeine, flip that. The caffeine that is contained in chocolate, very small amounts. Okay. Mostly what is going to be found in chocolate is theobromine. It's a cousin to caffeine. It mostly affects the mind. Okay. It helps to stimulate brain activity. Caffeine will widen your eyes and make you awake. Theobromine, it's a positive energy, but it's a mental energy. And the amount that's in here is not enough. It shouldn't keep you awake. No. Okay. Thank you. ไม่ทำให้มีปัญหาเรื่องการนอนข้อที่หนึ่งนะคะและไม่ใช่คาเฟอีนเพราะว่ามันจะเป็นอีกตัวหนึ่งจำชื่อไม่ได้เมื่อกี้นี้เป็นญาติกันกับคาเฟอีนค่ะแล้วก็ตัวนี้มันมีผลดีต่อเรื่องของการทำให้เรารู้สึกตื่นตัวแต่ว่ามันไม่มากพอที่จะทำให้เรานอนไม่หลับค่ะ I mean, you are correct in saying that chocolate has a certain amount of protein in it, or caffeine in it. The amounts are fairly low, though. Depend on the amount we put it in Proplus, right? Yeah, it's very small. Thank you. just for continue her question in case for the people that who take 2 a day it's still okay for the numbers of the not caffeine the cushions of the caffeine It is. You could take 10, and it wouldn't really affect you as far as the caffeine goes. that is still okay because for 10 it's about 1,700 It's too much protein. it's too much protein but it's not make me fat right because I need 2,000 a day If you were to take 10, yeah, if that's all you ate all day was Proplus, you would
Some people's diets are that way. All protein. You would probably go into ketosis to some degree. You'd lose weight. You digestively, you might have a little trouble because there's a lot of protein going on there. But it is, there's nothing you're going to get too much of. If, let's pretend that you took, what's a reasonable amount? If you're going to take 3, 4, 5 of these a day or something like that, even if you're taking 3, 4, 5 a day, yeah, man. There we are. So we look at, we're going to be getting, what, 6, 7, 800 calories. That's very low still. Let's just pretend 10. Let's pretend that you're going to just punish yourself and drink 10 of these a day. That's a lot of drinking right there. Remember, there are 15 in a carton. So every 2 days, you're going through 3 of these boxes, right? Every 3 days. Okay, the amount of fat that's in there is very low. Okay, cholesterol, nothing. Sodium's gonna be nothing. Carbohydrates, 4%. So you take 10 of those, you're at 40%. You still need more carbohydrates to really be active. The whey protein, you're at 50% of your protein for the day, which would put you at 500% if you drank 10 of them. But if you have too much protein, it's really just going to send you to the restroom. You're going to have an upset stomach. You're not going to be sick from it. We look at the B vitamins. Okay, 10 of these, you got 100% of your calcium. Now, if you spread that throughout the day, maybe that's great. Because if like the high number that you want to be taking on calcium is about 400 milligrams at a time. So if you're spreading that throughout the whole day, your 10 packets, you're getting a great amount of calcium. You're getting 1,000% of the riboflavin. This is water soluble, water soluble, water soluble. So if you're drinking the right amounts of water, even these will just pass through. They're not enough to make you sick in a heartbeat. กำลังจะบอกว่ากินเยอะได้แต่ไม่จำเป็นแล้วก็ที่สำคัญคือเราก็จะมีปัญหาเรื่องการย่อยการดูดซึมตามมานะคะ This is the one I would worry about. แต่ที่กังวลคือเรื่องของไฟเบอร์ Try this. Don't try this. Try taking 60 grams of protein tomorrow, and then don't tell me about it. 60 grams of fiber. This would be a lot of fiber. 6 grams is a lot of fiber right there. So you would be taking 200% of your daily fiber. Now, if your body had worked up to that amount, maybe you're fine. But if you go from, most people don't get enough fiber. Most people 6, 7 grams a day. Enough. Total. And it's not enough, but that's what people take. If you were to all of a sudden jump into 60 grams of fiber, you're going to be uncomfortable. เพราะฉะนั้นเวลาเราแนะนำลูกค้าจะต้องแนะนำเรื่องว่าอย่าทานมากจนเกินไปเพราะถ้าดูจากปริมาณตรงนี้มันอาจจะเป็นในเรื่องของการเข้าห้องน้ำเดี๋ยวลูกค้าจะมองว่าเอาทำไมกินแล้วเราเข้าห้องน้ำเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ที่เขาเมนชั่น Now taking 2 or 3 of these a day, you're fine. fine 2 ถึง 3 ถือว่าโอเค just now you mentioned about ketone the people that's on the ketone per se this one is now if it's a keto just keto program ketosis is a process in the body the keto program this is not keto friendly เพราะฉะนั้นไม่ใช่ถ้าลูกค้ากินแบบคีโตนอยู่อันนี้ไม่ใช่ well I guess it depends on what else you eat during the day because keto is you want to keep your carbohydrates below 5%. You want your fats to be at about 20%. You want your fats at about 75%. Your proteins at about 20. So this is not really keto friendly because the fats are way too low on this, and the carbs are fine. Protein's way too high. So if you're on keto, I'm going to state my opinion. Keto it's a good
fix for a very short time. It's a terrible lifestyle. It is not a healthy lifestyle. ค่ะ อันนี้เขาแค่นำเสนอว่าส่วนตัวเขาคิดว่าคีโตนไม่ใช่วิธีการที่สามารถทำได้นาน แล้วก็ตัวเนี้ยด้วยความว่าคีโตนเนี่ยเขาจะทานไขมันประมาณ 75% แล้วก็โปรตีนประมาณ 20 แล้วก็อีก 5% สำหรับตัวที่เป็นแป้ง เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้ามาดูแล้วเนี่ยมันหนักไปที่โปรตีน ถ้าลูกค้ากินคีโตนอยู่ถามว่ากินตัวนี้ได้ไหมคำตอบก็คือตัวเนี้ยมันไม่ได้ตอบโจทย์เขาค่ะ That being said, being 200 kilos is not a healthy lifestyle either. So, ค่ะ yeah. แล้วก็เรื่องของไลฟ์สไตล์ด้วยอ่ะมันไม่ได้เขาไม่แนะนำใส่คำนี้ดีกว่านะคะไม่แนะนำค่ะคำถามเมื่อสักครู่อ๋อค่ะ คือเป็นคนที่ทานโปรตีนไม่ค่อยคือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการทานโปรตีนแล้วระบบของร่างกายในเรื่องของการขายลมอะไรแบ อ๋อ บนี้แล้วถามกันกับพวกเพื่อนๆที่ทานแล้วมันก็มีบางกลุ่มที่เป็นลักษณะคล้ายๆเรา ก็ทานมาหลายยี่ห้อมาก ก็จบที่ทานไม่ได้ เพราะว่ามันกวนใจเรา โปรตีนในที่นี่หมายถึงนมแต่ว่าไม่ใช่เนื้อสัตว์ โปรตีนทุกชนิดเลยค่ะ ค่ะ ลองทานมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นพืช เป็นเวย์เป็นถั่ว ค่ะ อะไรเงี้ยคือทดลองทุกอย่างแล้วก็สรุปเหมือนกันหมดเลยก็คือมีพฤติกรรมก็คือมีสิ่งนั้นเกิดขึ้น ร่าง กับ กา ร่าย งกาย เราเป็น เรา แบบนี้ ก็เลยไม่แน่ใจว่าตัวเนี้ยพอเราทานแล้วมันจะมีผลเหมือนกันไหม โอเค แล้วก็อีกนิดนึงก็คือตัวเนี้ยสำหรับคนท้องทานได้ไหม โอเค I think I understood. Oh. No, I'm just kidding. Two question easy question first this one is friendly for the mommy who have a pregnant is this okay for those This is people okay to take it for people who are pregnant breastfeeding. This is a healthy protein shake with good amounts of vitamins in them. That there is nothing in there that would be negative. กินได้สำหรับคนท้องและแม่ให้นมค่ะ Now, that being said, when it comes to supplements, it's unethical to do studies on pregnant women and children. แต่มันไม่มีผลการวิจัยรองรับ But as a pregnant woman, you should be having a good protein intake, a good healthy protein intake. Whey protein is not a negative protein. It's a great protein for that. Good mineral intake, good vitamins, good probiotics. Those are all positive things for a maternal situation. ค่ะ ในฐานะของคุณแม่ตั้งครรภ์จำเป็นจะต้องได้โปรตีนที่ดี ซึ่งเวย์โปรตีนเป็นโปรตีนที่ดี และแม่ตั้งครรภ์จำเป็นจะต้องได้สารอาหารที่ดี ซึ่งอันนี้ก็ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ย้ำว่ามันไม่มีผลเสียมันด้วยสารอาหารมันไม่ได้เป็นของที่ไม่ดีต่อสุขภาพ แล้วตัวช็อกโกแลตนะคะ How's about chocolate it's effect for the pregnancy For the pregnancy people, the chocolate, the amount of cocoa that is in there, it should be fine. Unless you've got a specific ที่มี sensitivity. ข้อคอนเซิร์นอื่นสำหรับช็อกโกแลตนะคะ คือช็อกโกแลตใช่มีเรื่องเกี่ยวกับคาคาว อ๋อค่ะพี่เคยได้ยินว่ามันไม่ดี มันไม่ใช่ไม่ดีมันเป็นคาคาวมันเป็นช็อกโกแลตที่ค่อนข้างมีความเข้มข้นมาก ค่ะ มากกว่าช็อกโกแลตในสภาวะปกติ แล้วตัวเองก็เคยทานที่เป็นคาคาวแล้วมันทำให้การเต้นของหัวใจอ่ะมันผิดปกติ ก็เลยไม่ได้เพราะว่าเห็นคุณโจเอ้ยบอกว่าตัวนี้มันเป็นช็อกโกแลตที่ดีมาก ค่ะ ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นตัวคุณสมบัติของคาคาวไหม She talking about cacao No? and that one as she tried before its effect for her heartbeat is quite fast Okay. so in this case because we use a premium chocolate and she just mentions that it will have a same effect like cacao that she had before Now, cacao is going to be the raw cocoa bean, right? It's not. What we're using is an alkalized cocoa powder. So the cacao bean has been roasted, ground up, alkalized, processed, so that it is a little more water soluble. It's darker. It maintains the antioxidants, but the reason that your heart rate probably would have gone up with the cacao would be some of the initial caffeine content, which would have been broken down during this process. น่าจะเป็นจากตัวคาเฟอีนที่อยู่ในคาคาวมากกว่าที่เขาพูดถึง คือ
การกรรมวิธีในการมาเป็นตัวคาคาวที่เราพูดกันมันมีกรรมวิธีหลายอย่างซึ่งสิ่งที่เขามองว่าน่าจะอยู่ที่คาเฟอีนในนั้นมากกว่าซึ่งพอเรากลับไปที่คำตอบก่อนหน้านี้ของเขาบอกว่าของเรามันไม่ใช่คาเฟอีนเป็นแค่ญาติกันเท่านั้น Is this something that happens to you with chocolate? ถ้าสำหรับตัวกินช็อกโกแลตปกติที่เป็นอะไร No she would have it ถ้าอย่างนั้นไม่มีปัญหาค่ะโอเค Next question is quite challenge for me to explain to you โอเคที่มีคำถามได้ค่ะเดี๋ยวจบจากอันนี้นะคะ when she take protein no matter what meat soy or any protein her body will generate gas Okay. and it's hard for her to control it it will make she feels like not comfortable to be like that so she asks in case that she drink this one her body will generate a lots of gas like this also gas in this case is not just gas in the stomach but the No, just gas bloating that in general. Yeah. Yes. Oh, I understand. That is what a lactose intolerant person would feel like. พี่แพ้ What that sounds like, and I am not a medical doctor, what that sounds like is you have a protein enzyme issue, that you have a problem breaking down proteins. And I would suggest that you take a protease enzyme, a digestive enzyme. she adds up she won't have this issue by drinking milk but she has the issue by taking meat any proteins like that Now, milk is, if you take a 250 mils of milk, that's going to give you about 8 grams of protein. Okay? Not 8 grams of protein. It's going to be 3. Yeah, it's going to be small amounts of protein. I'm thinking of eggs. So a cup of milk, half quarter of a liter of milk, I guess 250 mils of milk is going to be a small amount of protein. And so your body is probably able to handle that amount of protein. But if you're eating a steak or a chicken or a protein shake, you're giving your body a lot of protein all at once. And I suspect if you were to drink a gallon, a whole liter, 2 liters of milk, you would have a similar problem. But people don't generally drink that much milk. They're gonna drink what 500 mils at the most. มันอยู่ที่ปริมาณการรับประทานเพราะว่าปริมาณของการรับประทานเนื้อค่ะมันทำให้เราได้ตัวที่เราแพ้มากกว่าตัวที่มันอยู่ในนมทีนี้ the question is this in this case can she drink it I would take a protein enzyme as well because we're dealing with a lot of protein here. You're welcome to try it, and I would try small amounts at first. You can test map your body basically. So you prepare it and take a drink and start there. And if your body's able to process that, then drink a little more. But you'll have to wait and see. You have to wait an hour or 2 hours to see. But as you build up and see if you're able to take it or not, I wouldn't just take a whole packet given what you've told me. I would work my way into it to see how my body's going to react. ค่ะเขาให้เทสแต่น้อยก่อนเพราะว่าไม่แน่ใจว่ามันแบบร่างกายเราสามารถแค่ไหนขอบคุณค่ะ That's what I would do personally, and that's my personal opinion. So. ค่ะขออนุญาตพอดีพี่ท่านนั้นยกมือมาก่อน2ท่านแล้วเดี๋ยวหนูกลับมาที่ท่านนี้นะคะคนที่เป็นโรคไตเรื้อรังทานได้แบบชอบแล้วด้วยนะ โอ้โหอธิบายยังไงไม่เข้าdialysis Dialysis. Ken I don't know. I don't know the specific. I'm just going to be perfectly honest with you here. I don't know the specific requirements for a person on dialysis. เขาไม่มีข้อมูลตรงนี้ค่ะต้องขออนุญาต Again, chemist, nutritional scientist, not a doctor. ค่ะในฐานะของนักโภชนาการเขาตอบอันนี้ไม่ได้ค่ะ I would love to be able to answer that, but I am honestly unaware. เขากังวลว่าเดี๋ยวจะตอบผิด If there is a question, please don't take it. อย่าเพิ่งแนะนำกับลูกค้ากลุ่มนี้ค่ะคุณพี่ด้านหลังค่ะขออนุญาต
คำถามเดียวกันขออนุญาตค่ะ อ๋อโอเคคือจะถามว่ามีระหว่างการทำชงละลายค่ะระหว่างใส่น้ำก่อนกับใส่น้ำที่หลัง แล้วว่าต้องเป็นน้ำเย็นไหมอันนี้มีข้อแนะนำไหมอะค่ะ Okay how to make the drink it should be a cold water or hot water or temperature like the normal temperature of the river temperature water. The way that I have found to be the most simple is to use room temperature water. Maybe even a little warm. And then if you want it cold, you can add some ice into it after. If you use cold water to start, it still mixes. It just takes a little bit more effort. Yeah. You need to check But if you use room temperature water, it'll mix right in. And then if you want it cold, add a little ice. น้ำอุณหภูมิห้องหรือจะอุ่นนิดๆได้อยู่ละลายได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าอยากให้เย็นก็ค่อยไปใส่น้ำแข็งเอาถ้าใส่น้ำเย็นได้ไหมได้แต่พี่ต้องเช็คนานหน่อยนี่คือสิ่งที่พูดนะคะ and another question is should we add water first then the powder or the powder first then water It's a really good question because people usually get this wrong. And it also depends on what type of shaker you're using. ขึ้นอยู่กับแก้วที่เราใช้ในการเขย่าค่ะ If you're mixing it into a glass with no lid, you want to put it in first. ถ้าไม่มี Pour the เป็น water in. แก้วไม่มีฝาใส่ก่อนแล้วใส่น้ำ If you have a shaker bottle, you want to put the water in first and then pour the powder on top. Close it and then you can shake it up. Otherwise, because if you're using an open top glass, you can get the spoon down there and stir the bottom off. If you're using a shaker, you can't get the bottom stuff off. You've got to have it on top and then you can shake it around. ถ้าเป็นฝามีฝาปิดใส่น้ำใส่ผงใส่ปิดฝาเขย่าถ้าเป็นแบบแก้วใส่ผงใส่น้ำคนค่ะคนที่นานแค่ไหน So for the normal whey product which is they need to shake also right we cannot leave it so long we need to drink it right so for this product how long that we can leave it before drinking That's a good question. It will the gel that is in there, the gel crystals that are in there will continue to hydrate over time. If you leave it for too long, you might need to add a little more water to thin it down. It will still be as effective, but it might thin the flavor down just a little bit. So it doesn't deteriorate the product to leave it for an hour or two or whatever, but it might be a little thicker than if you were to make it and then drink it right there. นานแค่ไหนก็ได้แต่เพราะว่ามันจะสร้างเจลเดี๋ยวมันจะกินยากและเดี๋ยวเราต้องมาใส่น้ำคนเขย่ากันใหม่อีกค่ะเพราะฉะนั้นดูตามความเหมาะสมแต่ถามว่าทิ้งไว้ได้ไหมได้ไม่ได้มีผลต่อโปรดักต์ค่ะเมื่อสักครู่นี้ให้แค่อุ่นๆค่ะfor making this product hot water is possible Yeah, hot water is possible. I wouldn't use boiling water. Not like coffee hot water. Too hot the water, first of all, you won't be able to drink it and it'll taste weird. But it can denature the proteins. If you were to use, warm water, that's just fine. I wouldn't go with hot water though. ไม่ร้อนเอาแค่ว่าพอ Okay, she's mentions about the prebiotic, probiotic right have right. In case that we use a hot water, it's very effective for those things. Warm water is better at activating the bacteria, the spores. These particular types of spores were found in King Tut's tomb. They were found alive. After thousands of years. I mean, these things can live through just about anything.
if you're using hot water, you're not going to kill these spores. There will be. I still wouldn't like boil the product or anything like that. But to kill these spores, you would need to really do a job. You would have to actually boil the product for a while. Otherwise, they'll still live. เอาเป็นว่าน้ำร้อนได้ แต่ว่าอย่าถึงขั้นไปต้มค่ะถ้าต้มนี่คืออาจถ้าต้มสักพักด้วยอาจจะแบบไม่ได้ประโยชน์ในเรื่องของโปรไบโอติกแต่เราก็คงไม่มีใครเอาไปต้มนะพี่เนาะคือเราแค่กำลังคิดถึงหนูคิดแทนพี่อยู่เหมือนกันว่าคนบางคนอาจจะทานก่อนนอนทานมื้อเช้าเขายังไม่อยากทานเย็นๆมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็ตอบเราว่ามันได้ค่ะโอเคค่ะหนูขอคำถามสุดท้ายเพราะว่าหมดเวลาพอดีค่ะเชิญค่ะคือคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะหรือว่ามันมีลิมิตอะไรกับโรคประจำตัวอยู่ไหมในมุมมองของเขานะคะ Any limitation for the people who cannot drink this product and others who has have problems about GERD like heartburn Oh, heartburn. So let me restate the question to see if I understand it. We have two questions. Okay. The first question is limitation for the people that could not drink. Okay. I would say if there is a specific medical condition, which I didn't even think about, but like he mentioned dialysis, I don't have that answer. And so I would, if there is a circumstance where you don't know, I would avoid it. But it would have to be a pretty real medical situation. It's a rare person that isn't able to take this product. If you have a specific allergy, if you're going through a specific medical process, or if you... Cancer? I was telling my grandson has cancer. I'll feed as much of this to him as he will drink. ไม่มีผลวิจัยนะคะพี่แต่นี่คือสิ่งที่เขาให้กับครอบครัวเขาดูตอบแทน He's 2 years old. He has cancer. I will pour it down his throat as much as he'll let me. ค่ะนี่คือสิ่งที่เขาทำต่อไป next for the people who have like For heartburn. heartburn I guess the people have heartburn for different reasons. If dairy makes the heartburn worse, then I would test it. I would take it to try a little, and then try a little more, and try a little more. I don't see how this would really inflame heartburn, but there's a lot of different reasons for heartburn. เพราะการเป็นกรดไหลย้อนมีเหตุผลหลายประเภทแต่เท่าที่เขามองจากโปรดักต์เขาคิดว่ามันไม่น่าจะมีผลเพียงแต่ว่าด้วยเหตุผลหลายประเภทของการเกิดตัวกรดไหลย้อนจึงตอบ 100% ไม่ได้ว่ามันจะไม่มีผลใดๆก็จะกลับไปเหมือนคำถามของคุณพี่อีกท่านว่าลองเทสก่อนดีกว่าค่ะ Okay, that's all for the question. Actually, I believe that they still have some question downstairs, but because we don't have that much time, maybe We've had a lot of time. Oh, you have, right? We have had a lot. Oh, okay, yes, but just now, okay. I'm pointing at my computer because I can see the clock here. A lot of time. So, and I believe those time is what a very beautiful time for all of us to learn about these products also. And your voice is about to fail on you. You need to get a drink. Sorry because I don't have it. Thank you very much. หลังจากนี้ค่ะเราจะเข้าสู่ช่วงของ Lucky Draw นะคะสำหรับท่านที่ร่วมงานในครั้งนี้ใครจะเป็นผู้ที่โชคดีได้รับของรางวัลของเราถึง5ท่านด้วยกันแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะคะช่วงเวลาดีๆของเราในวันนี้ก็ไม่เมนชั่นไม่ได้ก็คือการที่เรามีคุณโจเอลอยู่กับเราที่นี่มีงานดีๆวันนี้มีโปรดักต์ดีๆที่เราได้เอาไปขายกันต่อและจะร่ำรวยกันอย่างแน่นอนเนี่ยนะคะก็คงเป็นเพราะการสนับสนุนที่ดีและวิสัยทัศน์ของผู้บริหารของเราปรบมือดังๆให้กับคุณหน่อยค่ะและคุณหน่อยมีดอกไม้สวยๆจะมอบให้คุณโจเอลด้วยนะคะ Come down. This is for you. Do you know how many times I've gotten flowers in my life? Thank you very much. Thank you. ขอบคุณคุณหน่อยด้วยนะคะขอบคุณคุณหน่อยค่ะ
I really don't know how many times that you got the flower in your life. This is the second time. The second time. Wow. ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ Can I take a picture?